Te Rani Jackson, ko te kai rakuraku, ko William Main, Te Ururoa Biddle. E te iwi homai te pīki pakipaki. DJ, ka taea koe te whakaweto koa i te, te wai, ka pai. Ko te waiata tira, tukua ahau. Ko te whakaeke, tēnā koutou. Te mōteatea, te tangi o Tamapahore. Te poi, piki mai, kake mai. Te waiata-ā-ringa, karanga mātātua, te haka, tēnā i hautia te whakawātea, kua tae mai ki te wā, e te iwi, homai te pīki pakipaki mō ngā tamariki o Ngāti Hokopū! Hokopū ki te rāhui a Ngāti Hokopū ki Wairaka. Homai te pīki pakipaki ki a rātou. Hei paku whakamaumahara ki a tātou, me noho i nā wā e tū ana te kapa. Anō hoki, tēnā whakatakahia o koutou hamarara. Kāre nā Tiati me nā kaumātua tae te kite. Anō nei, ā, mena he pounamu wai tāu, e rua nā wāhi hei whakakī ki te wai. Ko tētahi kei, ā, kei waenganui i a koutou, ko tētahi atu kei te taha o Awanuiārani. Ā, i tēnei wā, ka huri atu tātou ki muri, ā, kei te taha a Māhina me nā kaitātaki o te rōpū nei e uiui ana. E te iwi, koira te kapa tuatahi mō tēnei rā, ko Ngāti Hokopū. Kai taku taha ko tō rātou kaitātaki a Kotiro, e te whakamohi atu ki te iwi ko wai. Kia ora, ko Journey Jackson tōku ingoa, i 12 ōku pakeke. Tēnā koe Journey, ko koe te tīma tuatahi, ko koe te kaitātaki kōhine tuatahi ki te whakaeke ki te papa tūwaewae. I pēhea tērā? I pai, Āhua mataku ai i te timatanga. Engari kua ea te mataku ināianei, kua wehea te mataku, kua mahea te mataku ināianei? Āe. He aha tō mahi tuatahi i te hekenga o te papatūwaewae? Ka aha koe ināianei? Kore. He whakatā? Rawe ō mahi. E mihi ana ki a koutou, kei konei katoa nā tamariki o Ngāti Hokopū e tatari ana kia eke anō ki runga i tō rātou pahi, nō reira e te iwi e mihi ana ki a koutou. Paku reminders whānau, he wāhi auahi kore tēnei. No vaping, no smoking. Please exit the venue if you're going to be doing that, thank you. Anō nei, um, Nā toa kai, kei te taha matau, kei tō taha māui rānei. Um, kei konei hoki a Te Puna Ora o Mātaatua, a Rehua Miracle, me nā nēhi mō tātou e he manawa ana. Kei te... Whakamaumahara anō, me noho tātou i te wā kei te tū te kapa e haere ake nei. Anō nei nā Hamarara, ahakoa kei te ua, whakamau koti, whakamau pōtae, i mōhio rānei tātou ka ua i te rā nei, nō reira, me uh, whakaute atu tātou ki nā tiati me nā kaumātua anō hoki. Hei whakamaumahara anō ko nā rōpū e whai ake nei, ko Ngāti Hikakino, Ngāi Te Rangihouhiri Te Tāwera. Kei konei koutou! Kei konei koutou! Tuatoru, ko Ngāi Tamaoki. Kei konei a Ngāi Tamaoki! Ū, kei konei a Ngāi Tamaoki. A, te pahi poto! Te pahi poto! Auē, te pahi poto, kei te aha? Kātahi ka whakatā mō te 15 miniti. Ka haukerekerehia te ātamira e Ngāti Pūkeko, e Te Patuwai, Ngāti Maumoana, Ngāi Tai Whakaea me Ngā Maihi. Ka pai tātou. Kei te rite mai te rōpū tuarua mō te ata nei, nō reira kia tere te kuhukuhu mai. Kimi wāhi noho. Ka pai tātou kimi wāhi noho kua rite te rōpū tuarua mō te ata nei. Akuni rātou ka haramai ki te atamira. Ka pai, e noho, kua riri. DJ, whakaweto koa i, i ngā waiata. DJ, please turn the music off. Off. Kia ora. Ka pai, ko te ingoa o te kapa e whai ake, ko te kapa haka o Ngāti Hikakino, Ngai Te Rangihouhiri Tuarua Te Tāwera. Pakipaki mai! Pēpeha o te kapa, ko Pūtauaki te mauna, ko Tarawera te awa, ko Ngāti Awa te iwi, ko Mataatua te waka, ko Puawairua, Te Rangihouhiri me Irāmoko ngā marae, ko Ngāti Hikakino, Ngai Te Rangihouhiri Te Tuarua me Te Tāwera ngā hapū. Ko ngā kaiako o te kapa nei, ko Whaea Waitangi Black, ko Matetū Herewini. He karanga tēnei ki ngā kaitātaki, ko te kaitātaki, ko te kaitātaki tama, ko Hoani Tū Hawaiki Crawford, ko te kaitātaki wahine, Pēti Te Hā Herewini. Pakipaki mai! Ātaahua. Pakipaki mai e te whānau, pakipaki mai, tēnā kōrua. Ka pai, ka pai, kua rite rāua, ai. Ko te waiata tira, te atua, ko te whakaeke, tēnei te waka o Mātaatua, te mōteatea, tērā te ahi. Ko te poi, takawirihanga, ko te waiata ā-ringa, hoki mai mokopuna mā, ko te haka, i poua mai au i hea, ā, ko te whakawātea, tū mai e te whare nei, tomo mai, e te iwi, homai te pakipaki, Ngāti Hikakino, Ngai Te Rangihouhiri Tuarua Te Tāwera! E Ihowa, homai tōu hōnore me tōu korōria ki a mātou ake ake. He hōnore, he korōria ki a mātou ake ake. Korōria ki tō ingoa tapu. Āmine. Te Atua, anei a Panone whakamoemiti atu ki a koe. Kia tukua mai tō aroha me tō māramatanga. Kia tika taku hara ki te mata o te whenua. whakarere, Ko tua whakarere, Ake, ake, tonu atu. E koro, koro hēni, anei au mokopuna, anei tau wau. Hurā pakipaki mai nā Te Awanunui, nā Te Awaroa, Mātaatua whānui! Pakipaki mai mo nā Tīkakino, Nāi Te Rangihouhiri te tuarua me Te Tāwera. Hei paku whakamaumahara anō, um, parking, there is very limited parking on the streets. The council have set up a free parking ride from the warehouse offering rides throughout the festival. Wardens will be patrolling for parking on berms, yellow lines. Nō reira, mena kāre koe i te pīrangi whāina, kaua e pākihia ki runa i nā berms me nā yellow lines. Ināianei, ka tuku atu te rākau kōrero ki a Māhina me nā kaitātaki o te rōpū nei. Tēnā koutou, e te iwi e mātakitaki mai ana ki, ā, ki te wā kāinga. Kei taku taha, ko taku irāmutu, tēnā whakamōhio atu ki te marea ko wai koe. Ko Pēti Te Hāherewini ahau. Tēnā koe Pēti, i pēhea tō tū? Tino pai. I rawe te tū, kei te pēhea nā kare ā-roto ināianei? Kei te tino, tino pai. Tino pai. Koira te kōrero e hika mā kei te tino pai. Ā, ko tētahi pātai ki a koe, ko wai tō tino kaihaka i te ao haka katoa? Te Karu! Te Karu! E te iwi, ko Betsy Te Hā tēnei e mihi atu ki a koutou katoa. He kupu whakaotinga tāhau? E he. Ka huri atu ki a koe e Ipo ki runa i te atamira. Check, check. Ka pai whānau, kuhukuhu mai! Mēnā kei te puta atu koe, tēnā kua puta atu. Ki te haramai koe ki te mātakitaki i te rōpū tuatoru, haramai ki roto. Kimi wāhi noho. Ok whānau, kei te huri au ki te reo Pākehā kia mārama katoa tātou i ngā ture, i ngā whakahaeretanga mō tō tātou kaupapa. Please keep your umbrellas down, like not Not to Ranginui, just, just above your head so our judges can see and watch the performances, please. And if you're doing a sneaky vape, you can see it on Māori TV, nō reira. Puta atu ki waho. Ka pai each performance, ka kati ngā kēti, kāre tae e koe te puta atu, te hoki mai, nō reira, mena kei te haramai koe ki te mātakitaki i te rōpū, Noho mai, kimi wāhi noho. Otherwise, Ngāti Awa Te Toki 2024 Pēhea o whakaaro mō ngā kapa e rua kua tū, Tuahine? Oh, rawe! Rawe! Auare ake nā tīma āpōpō, ko nā tamariki kē nā whitu o te rangi nei. Ai, tēnei, tēnei te reanga hou, tēnei haramai nei. Kua rite te rōpū e whai ake nei, nō reira, DJ, whakaweto koa i ngā, i ngā waiata. Kia ora, kia ora. Kei konei a Ngāi Tamaoki! Woo! Tēnā koutou mōrena. Ko te pepeha o te kapa, ko Pūtauaki te maunga, ko Rangitaiki te awa, ko Mātaatua te waka, ko Hekerangi te papa whenua, ko Ngāi Tamaoki me Ngāti Tarāwhai ngā hapū, ko Ruaihona te marae. Ko ngā kaiako o te rōpū nei, ko Aunty Riwa Reuben me Pari Tūhara Te Pōno. Ka pai, ka pai. Ko ngā kaitātaki, ko ngā kaitātaki. Ko te kaitātaki tāne, ko Anaura Pittman Savage, ko te kaitātaki kōhine, ko Kavina Te Pōno. Pakipaki mai te whānau! Whee! Ka pai, ātaahua kōrua, tēnā kōrua. Ko te waiata tira, nāna. Te whakaeke, hāpaitia, ko te mōteatea, tirotiro. Te waiata ā-ringa, Nēni Monica. Ko te poi, taku pā harakeke. Ko te haka, te kapua o te rangi, te whakawātea, naira te kaupapa, me tēnā i wherahia. Nō reira, homai te pīki pakipaki, Ngāi Tamaoki! Tuia ki runga, tuia ki raro, tuia ki roto, tuia ki waho, tuia ki tērā tangata, nau mai haere mai. Ko te Matua nui te rangi, nāna i homai, nāna i tango, nāna koa ngā mea katoa, korōria ki tā ingoa tapu. I te mate huhua, haere, haere, haere atu rā. Tōku mihi ki te, oh, tōku mihi ki te whānau o Ngāti Awa Te Toki, e whakahaere ana i tēnei ahurei, nō reira tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā rā tātou katoa. He whakairo kōrero, he whakairoiro rākau e mihi mai ki a Ngāi Tamaoki, Ngāti Tarawhai! Ā, i mua i te huri atu ki a Māhina, he hia whakamihi atu ki ētahi o nā rōpū tautoko o te toki 2002, 2002 nāhuru mā whā. Arā, Te Rūnanga o Ngāti Awa, Te Tohu o Te Ora o Ngāti Awa, Te Whare Wānanga o Awanuiārani, Te Puna Ora o Mātaatua, Eastern Bay Primary Health Alliance, Creative Community Scheme. I tēnei wā, ka huri atu ki a Mahina kei te taha me ngā kaitātaki o Ngāi Tamaoki. E te iwi kai konei, kai taku taha ko ngā kaitātaki o Ngāi Tamaoki. Whakamōhio atu ki te marea ko wai kōrua. Kia ora, ko Anaira tōku ingoa. I pēhea tō tū? I tino pai tōku tū. Rawe. And how was that for you? Did you love it? Um, back on stage. Ka rawe. Ā, he aha ngā kaupapa matua i whakatakotohia ki runga i te papatūwaewae i tēnei ata? Um, mihi o te whānau o Ngāti Awa, whakahaere ana i tēnei auhirei. Tēnei rā. Pātai whakamutuna ki a kōrua, who is your all time favourite kapa haka rōpū or your all time favourite kaihaka? Seniors, Ngai, uh, Ngai Tamaoki? Seniors from Ngāti Hinekura. Rawe, rawe ērā whakautu. Ā, he kupu tāpiri wā, kau, wā kōrua ki tēnei o ngā uiui? Kupu whakamutuna? Karawhiua e hika mā. Ka hoki atu ki a kōrua i runa i te atamira. Ka pai. Ka pai, kuhukuhu mai, ko te rōpū tuawhā e whai ake nei. Mēnā kei te puta koe, koa, koe, mēnā kei te puta koe, puta koa, ināianei. Ka pai, mēnā katahi anō koe kua tae mai ki Ngāti Awa Te Toki 2024, kaua e wareware, te Pāhotanga Mataora Māori Plus. Mēnā kāre i a koe he smartphone, surely he smartphone kai a koe i ēnei, i ēnei wā. Um, otherwise, Tumeke FM is live streaming. There's also a photographer taking photos and they should be up straight after ia rōpū. Ka pai? He whakamaumahara noa tēnei, kaua e Ā, waiho i ō hamarara ki a Ranginui ki runga nei, ā, kei waiho noa iho ki runga i tō upoko kia taea ngā kaiwhakawā te kite i ngā kapa. Ko ai ngā kaitautoko, tuahine? Ngā rōpū kaitautoko o Te Toki, ko Bay Trust, Mātaatua Kapaka Society, ā. O Mataroa tēnei, o Mataroa Rangitaiki Number 2, Pūtauaki Trust, Hāpai Te Hauora, Kiwi Nui Trust, Trust Horizon, First Credit Union Whakatāne, Cool As Cabins, Eastpac me Mercury Energy. Kia ora, kia ora, kei te riri, kei te riri koutou. Ka pai, kei konei a Te Pahipoto. Tēnā koutou, mōrena, mōrena. Kuhu mai, kuhu mai, kia tere. Kei te kati ngā kēti i te wā ka tīmata ngā kapa, nō reira kia kaha te kuhu mai, te kimi wāhi noho. Kei te kite tonu te kāmera o Māori TV i ngā puffs o ngā vapes, whānau. Nō reira, if you think you're being sneaky, you're not. Whakanuia i tā tātou kaupapa, mātāmua ko ngā tikanga o te marae, mātāmua ko te reo ake o Ngāti Awa, mātāmua Tuarua ko te kapa haka, ka, ka pai. Ai. He aha o whakaaro? Ā, me whakaute hoki ki nā tamariki e tū nei, kāre rātou i te hiahia te kite a koutou e pērā ana. Me whakanui anō iho ko nā tamariki nē, whānau? Āe, ko te tūmanako i mauria mai o Pēke Moni he nui ngā toa kei waho rā, nō reira haere ki te tautoko i ngā pakihi o te rohe nei, i ngā pakihi Māori, kei muri rā anō hoki ngā wharepaku, ā, he wāhi whakakī o Pātara Wai, whiua i ō rāpihi ki te epupara, kei te rite, kei te rite tō tātou rōpū me haere ki te tirotiro. Ko wai atu ngā kaitautoko pūtea tuahine? Oh, uh, ko te rūnana o Ngāti... Oh, anei. Anei he paku kōrero. Um, mena kāre koe i te mōhio ki tō ake whakapapa, ki tō ake pēpeha, tēnā hūpeke atu ki runa uh, i te ipurangi o te rūnana o Ngāti Awa, kei reira ko nā kohina kōrero mō nā hapu katoa o Ngāti Awa. Ā, anō nei. Pea ka whakarite ai te rōpū mēnā ka rono kua tae mai ā rātou kaitautoko. Nō reira anō, kei konei a Te Pahipoto! Ka pai, koinei te kapa tuawhā o te ata e te whānau. A muri i tēnei kapa ko te wā whakatā. Ā muri i te wā whakatā, wā para manawa, koirā te wā haere ki te wharepaku, ki te tirotiro haere, ka hoki mai, ā, ko Ngāti Pūkeko, ko Te Patuwai, Ngāti Maumoana, ko Ngāi Tai Whakaea, ā, ma te kapa tamariki o Ngā Maihi, ā, te wāhanga whakataetae mō ngā tamariki e whakakapi. He whakamaumahara anō hoki tēnei, straight after ngā maihi will be the prize giving for our tamariki, ka pai? And if you're not here, ka taea e koe te mātakitaki on Māori Plus. Whau, kua kaunga ake te media o Ngāti Awa, ka rawe. Ā, katahi ko ngā whakangāhau, ko ngā kapa whakangāhau o Ngāti Awa a te ahiahi nei. Ka pai, ko te ingoa o te kapa e whai ake, ko te kapa whakataetae tamariki o Te Pahipoto. Whakanuia, whakanuia! Ko te pepeha o te kapa, ko Pūtaua ki te maunga, ko Rangitāiki ki te awa, ko Te Pahipoto te hapu, ko Kōkōhīnau te marae, ko Rangitūkehu te tangata, ko Ngāti Awa te iwi. Ko ngā kaiako, Ko Waimarie Kōpū, Contessa Burgess, Rongo Maraeroa Eruera, Jacob Hamlin. Homai te pakipaki mō ngā kaiako, ka pai. Ko ngā kaitātaki o te kapa nei, ko te kaitātaki tama, ko Atkins Herewini Te Pōno, ko te kaitātaki kōhine, ko Kaimāni Waikato. Pakipaki mai e te iwi! Tēnā kōrua, tō kōrua ātaahua hoki. Ko te waiata tira. E kui Waipunārangi, ko te whakaeke e tū ki te one matua, ko te mōteatea e whiti e te rā, te waiata-ā-ringa, nau mai te poukai. Ko te poi, tomo mai, ko te haka, ngā toki ō awa, ko te whakawātea, tahia te marae. Nō reira e te iwi, homai te pīki pakipaki mō te kapa whakataetae tamariki o te Pahipoto! Pahipoto! O Rangitāiki, o Rini, o Ōhinematoro. Huihuia mai rā tātou hei whakatinana ngā moemoe a kui mā koro mā. Ko rere ai a Hikirua ka pū te rangi e mau te rākau tawhiti. Te rei o Kōhui te matakūrai. Ko whakaari te tatau o te pā te ahi kai patahu. Ki taku Kīngi Māori, hoki waeroa mai au ki au tamariki mokopuna, ki tō iwi Māori e tangi tonu nei, e tangi tonu nei e. Ko te ata o te marama ki a koutou ngā mate, ko te ata mai o te marama ki a mātou. Te Ariki nui, Kuini nā wai hono i te pō, pō tātou te wherawhera tuawaru. E noho mai rā te torona tapu e waiotia e tō mātua. Tū mai rā koe hei pou rewa, hei pou whakatāmore mō mātou tō iwi Māori. Mātua rā, mātou te hunga rangatahi, tēnei te takatū atu nei. Nā Tiawa, nau mai ki Kōkōhine hei te Hānuere mō te poukai tuatahi o te Kuini. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Heoi! E whiti e te rā ki runga o Putaua ki e tū iho rā i waenganui o ngā wārangi taiki me Tarawera ki te kite atu au. pahi poto taurani te kupu whakaari, he mana tangata, he one matua, whakanuia te pahi poto! Okay. Whānau, he paku kōrero nā nā um, parking wardens. If this is your license plate, EUL 165, light blue Hyundai, Hyundai? Scala Kepa, kei te tauhia tō waka uh, ki te whare herehere i tēnei wā tonu. License plate EUL 165 light blue Hyundai. Ā, hei whakamaumahara kia kaua ēnei momo mahi, ā, e mahia anō, no parking on footpaths, curbs, berms, driveways around Whakatāne Rugby Park, um, and the parking wardens will be able to help you out. Ki te kore he wāhi hei, ā, hei tātū i tō waka, tēnā haere ki te ware whare, ki reira, ā, pākia i tō waka, ā, ka hūpeke mai mā runa i te pahi. Ināianei ka huri atu ki a Mahina me ngā kaitātaki o te kapa haka o Te Paepoto. Te Pahipoto tīrare kai pāhao kai nei kai taku taha ko nā kaitātaki o Te Pahipoto. Whakamohi atu ki te marea ko wai kōrua. Ko Eke Genuine Te Pono ahau. Ko Kaimani Wakato ahau. I pēhea taua tū? Pai, pai, pai. He aha ētahi kaupapa i whakatakotoria ki runa i te papatūwaewae i te ata nei? Kōrero, kōrerohia mai mō tō waiata tira. Ā, e kōrero ana te waiata tira mō Wharekai, Waipunarangi. Rawe, i pai tō kōrua tū. Pātai whakamutuna, ko wai tō tino kaihaka, tō tino rōpū rānei o te ao haka katoa? Ngāti Amoa. Ngā taiohi. Tēnā kōrua i ō kōrua mahi. E mihi ana. Ka hoki atu ana ki a kōrua i runa i te ātamira i tēnei wā. Hū! Kātahi te ata ko tērā e te whānau. Koirā ngā kapa e whā, ngā kapa e whā tuatahi mō te toki 2024. Ko te wā paramanawa i nāianei. DJ, can you please turn the music down? Kia ora. He pānui, he pānui whānau. So me huri au ki te reo Pākehā kia mārama katoa tātou ki ngā pānui. Just a message from the back. We're getting some cars towed. So if you've seen all of the media comms about not parking on certain streets, I hope I hope you haven't parked there. Otherwise your car's gonna get towed. Um, ehara tēnei i te kōhetehete, engari me whai i ngā ture a te kaunihera. There's also a park and ride from the Warewhare. Kei te tika? Kei te tika. Um, kei te tika nā kōrero a Aroha, you are not allowed to park on the gutters as well. Um, me noho pū ki nā taha. Mena he rārani kōwhai kei reira, if there is a yellow line, you can't hide it with your vehicle because ka haramai te warden ka hāmenehia koe. Kei te pai, you might go out there and kua kore tō waka. E ū ki nā ture e hika mā, uh, he tūnga waka Kai te warewhare, so there is parking, like Aroha said, at the warehouse. Um, and 15 minutes, ia 15 meneti, ka haramai te pahi te tiki i a koutou, ka whakahoki mai i a koutou ki konei, ki tō koutou waka rānei. Ka taea anō te waiho i tō waka ki nā rori i te taha o Awanuiārani. Ka pai? Kia ora, tuahine. Even if you got a big ass Hilux with big mud tyres, don't go on the curve, okay? They'll see your truck and they'll tow it. Uh, kia kaha tātou ki te tautoko i ngā kai tūao, i ngā kai tautoko tō tātou kaupapa kia rere pai uh, ngā whakahaere mō te rā. Also the flow. There's a flow in and a flow out. Not go out the way you come in, kai te tukituki, and kaua e, um, kaua e kōhetehete i ngā kai tūao. Ka, ka pai? Kei konei rātou ki te, ki te tiaki i a tātou katoa. He aha atu? Kua homaihia tētahi kāri. So, tēnā haramai te tiki, kei utua nā, nā whai nā ētahi atu me tō kāri. Uh, PT Hona. Mena nāu te kāri nei, PT Hona. Tēnā here mai ētahi ID tū, kaua koe haramai ia ko PT Hona ahau and not even. Ka pai, kei konei tō kāri kei muri i te ātamira. Um, he kōrero anō mō nā waka. Sorry whanau, I have to be the police and just tell everybody all the rules. Um, mō nā waka, kei nā tū nā waka, tēnei kēti i muri nei, for the performing teams only, for their buses and their vans, and for our contractors. Kāre koe taea te kuhu mai mai konei. Ka pai? So he karere anō kia PT Hona, kei au to kāri. Ka pai? Engari kia haumaru te noho, e hika mā, kia pai te noho, the rain is staying away for us for the moment, Ka pai. Ok, DJ, ka taea koe te whakakai i ētahi waiata koa? Kia ora, kia ora. Yes. Ka pai te whakatā, ka hoki mai a te 10, 20. Kia ora. Ka pai, nau mai, hoki mai, ko te tūmanako i haere koe ki te wharepaku, i haere koe ki te tiki i ō snacks, i tō tūru, kuhukuhu mai, kimi he wāhi noho, mēnā katahi anō koe kua ta, ka tae mai ki uh, te toki. Couple rules when the performances are on. Please don't put your umbrella too high to block the judge's view of the kapa. Ka pai. Um, vaping. Don't do sneaky vapes in the crowd, whānau. You can see it on the camera. Ngā, ngā auahi kai runga i tō upoko. Surely our whānau watching can identify whose back head that is. But what you can do whānau, ka taea e koutou te pakipaki mō ā tātou tamariki. Whakarono ki ngā mea kāre e whakaae, but the things that you absolutely can do is bring the energy for our tamariki. Ka pai? So let's have a practice because te kapa e whai ake nei, ko Ngāti Pūkeko. Kei hea koutou? Let's just try in case there was a fluke. Ngāti Pūkeko, kei hea koutou? Ngāti Awa whānui, kei hea koutou? Ka pai, that wasn't a fluke. Okay, kaiwhakawā hoki mai ki te tēpu, kaiwhakawā, kāti te parakatihi, tō koutou waiata, hoki mai, hoki mai. Okay, kua rite tā tātou kapa. Ko te kapa e whai ake, ko te rōpū kapa haka o Ngāti Pūkeko Tamariki. Paki paki mai! That was a practice whānau, that was a practice. Practice, Kāre anō practice. kia rite wā tātou kaiwhakawā, but that was practice for the audience. So, anō, Ngāti Pūkeko, paki paki mai! Woo! E tatari mai ana, e whanga mai ana ki wā tātou kaiwhakawā. Once they give us the heads up, Ka tīmata te whakaeke i tō tātou kapa. I a mātou e tatari ana mō ngā kaiwhakawā, he paku whakamārama mō ngā kākahu. Ko te taimana o waenga i ngā kākahu he tohu i ngā hapū tūturu o Ngāti Pūkeko ake. Ko te patu tāhora ko Ngāti Ue, ko Ngāti Pōtiki me Ngāti Hore. Ka pai. Ko ngā tapatoru kei ngā taha e tohu ana i te ara o Tāwhaki, nāna nei ngā kete o te mātauranga i tiki atu. Tēnā koutou i ngā whakamārama o ngā kākahu. Ka pai. Kua tae mai ngā kaiwhakawā? E he. Ui, kare. 10:20 te tikanga, heoi, heoi. Kei te parakatihi tonu. Kei te parakatihi tonu. Alright, tuahine, he kōrero anō tāu. E mihi ki wā tātou kaitautoko i tēnei kaupapa e hika mā, ki te kore konā kaitautoko ka kore tātou e taea te haramai ki konei ki te mātaki i wā tātou tamariki. Ko ētahi o ngā kaitautoko ko Te Puna Ora o Mātaatua, Te Whare Wānanga o Awanuiārangi, Te Tohu o Te Ora o Ngāti Awa, Mercury, Ōmataroa 10A. Kia ora. Me mihi ka tika ki nga, ki nga kai tautoko pūtea. Homai te pakipaki e te whanau. Without them, this event wouldn't happen. So, kia ora mo te pūtea. Tēnā koutou. Kei te pēhea wā tātou kaumātua e noho mai ana i raro i te tēneti o te puna ora o Mātaatua. Woo! Kei te pai, kei te ora. E mihi ana ki a koutou katoa. Kei te pēhea wā tātou VIPs? Pūkana mai! Kei te tino VIP mai nei. Che. Ok, kua kati ngā kīti. Oh, ko te haupaeroa, ko koe. oh, ko te... All right. Kua tae mai ngā kaiwhakawā. Kao, kare anō, ara, te waka e haere mai ana me nā kaiwhakawā. Ok. Whanau, uh, live stream, Māori Plus app. Uh, if you don't have an Android or a smartphone, kei te noho tonu koe ki te 1840. Um, engari, if you don't have access to the Māori Plus app, kei runga te pāhotanga mataora i te whārangi pukamata o Tumeke FM. Ā, kai runga hoki ngā whakaahua. There is a fast turnaround time whānau for photographies on the Ngāti Awa Te Toki page ki te kite i ō babies, i ō mokopuna, save to your phone. Tuia ki ērā kōrero, kāre e āhei te tano whakaahua te rīkoata mā tō waea. We have contracted Iravision, mā rātou e tano whakaahua and as Aroha said, they're going up all the time on the social, all social media platforms. Ka pai? Kaua e puhia i te kai karere. Tērā pea puhia i tērā mea, nei, kauna. Kua rite. Okay, kua rite. Woo! Ka pai whānau! Ko ngā kaiako o te kapa, ko Huia Brown, ko Kelly Hōhapata, ko Eru Mirito, ko Penny Nicholas. Ko ngā kaitātaki, ko te kaitātaki kōhine, ko PTT Savage, ko te kaitātaki tama, ko Roselle Wiremu! Homai te pakipaki! Ai, haramai ki mua, ka pai. Whakaatu mai tō ātaahua. Pakipaki mai e te iwi! Tēnā kōrua, ko te waiata tira, tōku reo. Ko te whakaeke, tēnā koutou. Ko te mōteatea, hua noa, ko te waiata-ā-ringa, ngā hapū o Ngāti Pūkeko, Ko te poi, maranga mai, ko te haka, te wero o Pūkeko, ko te whakawātea, ko wai? E te iwi, homai te pīki pakipaki mō te rōpū kapa haka o Ngāti Pūkeko tamariki! ki tā rangi, pūkaka ki tā whenua, tūhei mauri ara! Ka tami i tātai ki tā tātou kaianga, kai āta tīmatanga me tā whakamutunga o ngā mea katoa. Ka tangi i tā rā ki ngā mate, ka haere atu te rangitia, nā reira, haere, haere, haere atu rā. Ka mihi ki ngā kaiwhakahaere i whakarite ake i tā tēnei kaupapa whakahirahira a Tātaki. Nā reira, tēnā koutou. Ki ngā kaiwhakawā, kia rawa tā tānapa tēnei kaupapa whakahirahira a tēnā koutou. Ki ngā kaiwhakawā, kia rawa tā tāma. Ki ngā whānau, kua tae mai mātou ki te whakanui a te Ngāti Ātanga a tātou katoa. Anei mātou a Ngāti Pūkeko. Nā te taki ka whakakotahi ai tātou katoa. Nā reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Hawai! tata, muia tawhiti, whatitiri ki te rangi, ko Ngāti Pūkeko ki te whenua! Haruru mai e te iwi! Ā, kei te ora pai a Koro Kei, a Koro Joe, a Koro Pai ki roto i a koutou tamariki mā. E mihi ana, e mihi ana, e mihi ana. Ā, kua tata tae tātou ki te mutunga o ngā rōpū whānau. Ā, e toru ngā rōpū e toe ana, ko Te Patuwai Ngāti Maumoana, Ngāi Tai Whakaea, me Ngā Maihi. Ā, ā, kei te āhua pai tonu te huarere, kei te waimaria tātou a Ngāti Awa i tēnei rā. Ā, paku whakamaumahara, tēnā kuhu mai, kuhu wawe mai whānau, puta wawe atu, kia pai te nohonoho ā, ki te mātaki i ngā rōpū e whai ake nei. Nā tikana. Ā, we have medical teams and first aid on site. Ki te mate manawa, ki te hēmanawa koe, tēnā haere atu ki te kite i a Rehua Medical me nā nēhi. Ā, i tēnei wā ka huri atu ki a Māhina me nā kaitātaki o te rōpū o Ngāti Pūkeko. Whatitiri ki te rangi, pūkeko ki te whenua, kei taku taha ko ngā, ā, kai, ngā kaihaka o tēnei kapa, whakamohio ki te iwi ko wai koe. Ko Isaiah Wiremu ahau, he uri nau nō Ngāti Pūkeko. Ko Pītiti Savage Christie ahau. I pēhea taua tū? Kei te pai, he pai taku tū. Kua nui a tēnei kaupapa. Kua tino waia koe ki ēnei mahi nē, ki te mahi kapa haka. I pēhea te tū ki a koe? Ka pai. Kei te hiahia au te kōrero ki a kōrua mō te tamaiti pakupaku, ātaahua, mīharo, pīwari rawa atu. Kōrero mai, ko wai tērā? Tamahae Paku. Paku tāna ingoa. E hia wana pakeke? Mōhio tonu au ko Irina tāna māmā. E mihi ana ki a, ki a kōrua me tō kōrua kapa o Ngāti Pūkeko, kia tamahae paku anō e te iwi. Pakipaki mai mō tamahae paku. E hoki ana ki a kōrua i runga i te atamira. Kia ora anō whānau. Jacob Waikato, Jacob Waikato, tēnā koa nukuhia tō taraka i mua i te tōhia ki te whare herehere. Anō nei, ā, whānau, no filming, that's what Māori TV's for, that's what Tumiki FM's for and our Facebook Live. Kei te pēhea nā piropiro whānau, kei te pai, kei te ora. Auē, tēnā pea haere tiki e inu reka mā koutou. Ka pai tātou kuhukuhu mai kua rite te rōpū e whai ake nei. Kia rere pai anō te wā, kuhu mai, kimi wāhi noho. Kei te rite te rōpū, kei te taha o te ātamira e tatari ana mā tātou. Mēnā kai te puta, kia tere te puta, mēnā kai te kuhu mai, kia tere te kuhu mai whānau. Katia ngā kīti, kai te reri ngā kaiwhakawā. Kimi wāhi noho whānau. Ka pai, ka tia ngā kēti, kua rite te rōpū e whai ake nei whānau, kimi wāhi noho. Kei konā i koutou te patuwai! Mōrena, tēnā koutou, tēnā koutou. DJ, whakaweto i ngā waiata koa. Ka pai, he paku kōrero mō te kapa. Ko ngā putiputi pōhutukawa kōwhai ēnei o te Patuwai me Ngāti Maumoana e puāwai tonu nei kia tū pakari, tū pakari i roto i tōna Patuwai Ngāti Maumoanatanga, otirā i roto i tōna Ngāti Awatanga. Kua kati ngā kīti! Kimi wāhi noho whānau whai whakaaro ki ngā tamariki, ki ngā kapa, Kua whakapau werawera mō ngā wiki, ngā rā whakatā, ngā marama e hia kē te roa nei kua hipa. Ka pai! Ko te ingoa o te kapa e whai ake, ko Te Patuwai, Ngāti Maumoana! Pakipaki mai! Ko ngā kaitātaki, ko te kaitātaki tama, ko Te Ao Turinui, ko te kaitātaki kōhine, ko Kōingo Dixon! Pakipaki mai! Whakanuia e te iwi, whakanuia! Homai te pakipaki, tō ātaahua kōrua. Tēnā kōrua. Ko te waiata tira, e te rangatira, tai rāwhiti e. Ko te whakaeke, ngā manawa o Ngāti Awa, ko te mōteatea, te tangi, mō Rangitūkehu. Ko te poi, ngā uri o Toroa, te waiata ā-ringa, karanga, Mātaatua. Ko te haka i poua mai ko te whakawātea me nui ake te aroha ki te ao. Nō reira e te whānau, homai te pakipaki, te patu ai Ngāti Maumoana! taku manu, ka mai taku manu, ki te taha o te wai nui, ki te taha o te wai roa. Ka tū te ruperupe ki tai, ka whakakakī, ka whakakakā, ka tau ana, ka tau ana te manu. Tūi, tūi, tuti ai, tū ai runga, tū ai raro, tū ai roto, tū ai waho. Tū ai te hēra tāngata i tākia mai, kia Hawaiki nui, kia Hawaiki rā, kia Hawaiki pāmaomao. Ka rongo te pō, ka rongo te ao, ki te wheo, ki te ao mārama, tīhei! Mauri ora! E te Atua, tēnā nā tīnoa ki a koe, ko koe te tīmatanga, Ko koe ki te whakamutunga o ngā mea katoa. Whakahōnore te Ariki nui, Kuini ngā wai hona i te pō. Pōtatau te wherawhera te tuauru, kei tāna hurā tapu, rire rire hau, pai mārie. Ā! Ka uru te waka tapu o ngā mate kua riro atu ki te pō. Te pō nui, te pō roa, te pō tiwhatiwha, te pō tangotango. E taku kīngi, a Tūheitia, Pōtatau Te Wherawhera te tuawhitu. Takata mai, takata mai, takata mai rā. E te motu, nau mai haere mai ki tā mātou whakataetae ā-hapu. I huihui mai nei ki te mātakitaki ngā rōpū kapa aka o Ngāti Awa. Ko tēnei te patuwai me Ngāti Maimoana i tū ai i mua i a koutou katoa. Ki te whakanuia te tau 10 o te toki Te tangata mai te ra, he ngohengohe i te wai. Na reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Karakia te whakamā. Ko tu anake te wara nei e. Me ai au i te kōrero kei te Āmau e mora ana. He kai tū kia eke i a. Whakawehe! Whakakiroro! atu ai ki tōu mihi mai ki a Ngāti Maumoana! Kei te pai whānau, kei te pēhea koutou, kei te pai manawa i pai mena kei te pai! Auē! Manawa i pai mena kei te pai! Oh, ka pai whaea! Ā, he paku mihi atu ki nā kaitūao, ā, i te mea nē, nā tō koutou raurau, nā tōku raurau, i ora wawara nei tō tātou nā Tiawatana ki nā tōpito o te motu. Ā, kei te tatari kia rite mai nā kaitātaki o tā tātou rōpū. Engari kei te āhua tōmuri, oh, ko tōmua tātou i tēnei wā. Oh, tōmuri? Kei te mahi tō mea. Kei te rono mai koutou? Ai, taku mōhio. Ai, tī, tēnā koa whakakāhia te mic. Ano? Ā, hei whakamaumahara, Puta wawe atu, kuhu wawe mai whānau, kei te hiahia katoa tātou ki te mātaki i ā tātou tamariki, ā, kua reri hoki tā tātou rōpū e whai ake nei, Ngāi Tai Whakaea kei hea koutou? Woo! Kua kī te whare! Oh, kare anō kia rite, ā, Pea i te hāwhe hāora ka haukerekerehia tātou e nā kapua, e te ua, nō reira, kia maumahara, kia whakatakahia nā hamarara i taua wā, i te wā ka tū te kapa e whai ake nei, ā, mau koti, mau pōtae, aha atu, aha atu. Te ataahua hoki o tō tātou rōpū e whai ake nei, kei reira e menemene mai nā. Okay. Uh, whakamaumahara anō, mena he pounamu wai tā koutou, he wāhi whakakī kei, uh, kei te tēneti o Awanuiārani, uh, he wāhi hoki kei waenga i a koutou, engari kare i te mōhio i tēnei wā. He aha atu? Ā, mena kei te wira koutou, Papaki kei tū te ana ngā māuiui tae o rānei. te Moana-nui-a-Toi. Kai taku taha ko ngā Ka pai, huri kaitātaki atu ki a o te Māhina. kapa kātahi anō kua heke mai i te atamira. E te iwi, tēnā kōrua, whakamōhio atu ki te iwi ko wai koe. Kia ora, ko Koingo toku ingoa. Kia ora, ko Kira, ko Tia toku ingoa. Kai te kite koutou e hika mā i tino Waiho i te katoa ki runga i te ātamira, ēnei tokorua me tō rāua kapa a Te Patuwai Ngāti Maumoana. I pēhea te tū? Tino pai toku tū, enari tino koretake toku rongo. Kao, pai tō tū. Waiho ērā kōrero ki te taha rawe tō tū, i tū rangatira, i tū rangatira mō tō hapū, mō tō iwi o Ngāti Awa anō hoki. Pātai whakamutunga kia kōrua, ko wai tō tino rōpū haka? Ā, ko a Tūtarakauika tōku tino haka. Ko, ko Te Tikahurangi tōku tino. Ko Te Iti Kahurangi tana tino kapa. E te iwi homai te piki pakipaki kia Te Patuai Ngāti Maumoana. E hoki ana kia kōrua i runga i te atamira. Ka pai, tēnā anō tātou e te whānau ka ruku tōtika ki te rōpū e whai ake nei i te mea kei te āhua tōmuri tā tātou hōtaka i tēnei wā. Ā, nō reira ko te kapa e whai ake nei ko te kapa tamariki o Ngāi Tai Whakaea! Ko Mātaatua te waka pūtauaki te maunga mau tōhoro te motu ko Te Ōrīni te awa ko Ngāti Awa tonu te iwi ko Ngāi Tai Whakaea te hapū. Ko Tai Whakaea te tipuna whare, ko Toananātini te whare kai, ko Whiro ki te pō, ko Tai Whakaea ki te ao. E te whānau, ko te kaiwhakahaere o tēnei rōpū ko Leandra Ratahi. Ko nā kaiako, ko Wiki Matthews, ko te kaiako, ko Wiki Matthews, ko te kaitātaki tama, ko Te Ōmeka Hōhepa, ko te kaitātaki kōhine, ko nā Haka Tuahine. Homai te pīki pakipaki. Kia rongo rātou i aku tau e haruru ana. Ko te kaikaranga, ko Hine Materoa Southern. Ko te kaiwhaikōrero, ko Te Ōmeka Hōhepa tonu. Ko te kairakuraku ko Wiki Matthews, ko Danny Simon. Ko te kōrero mō te kapa nei, ko te whāinga o tēnei kapa ko te whakarauika i ngā whakatipuranga anamata hei whakapakari ake i tō rātou reo, ngā tikanga me nā tātai hononga whakapapa kia puāwai ai tō rātou Ngāti Awatanga. Nō reira, ko ā rātou, ā, ko ngā kaupapa ka whakatakina e rātou ko te waiata tira mō te kōhanga reo, ko te whakaeke e noho ana au, ko te mōteatea tērā te ahi, ko te poi tūtarakauika, ko te waiata ā-ringa tiakina mātou. Ko te haka i poua mai. Ko te whakawātea, e aku iti, e aku rahi, homai te pakipaki mo te kapa tamariki o Ngāi Tai Whakaea. mate huhua kua hinga mai nei i te motu, nā manu whititua kua unuhia atu rā ki roto i ngā iwi, e moe, e moe, e moe. Tae noa ki a tātou te hunga kua rauka mai nei ki runga i te kaupapa o te rā, ki runga o te kārearea o Tae Whakaea. Tēnei mātou e whakatau nei ki a koutou. Nā reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Tērā te ahi te tama i. Kei nuku ai. Kākanakana ana mai he weriweri, pūkanakana ana mai he paruparu, upoko ko hua te wataku e. Whiro ki te pō, tai whakaea ki te ao, mihi mai rā! Ka pai, tai tai whakaea, haere, haere, haere atu rā koutou. Ā, kei te marea! Kua tae tātou ki te rōpū whakamutuna o te rā, ko, ko wai rā? Ooh, ko nā Moihi e haere ake nei. Heoi, hei paku whakamaumahara i a tātou, ā, 10 tau nā Tiawa, 10 tātou, 10 tau tātou e huihui pēnei ana, mai te mānuka tūtahi, oh, kua huri tōtika atu tātou ki a Māhina me nā kaitātaki o te rōpū nei. Tēnei te maioha atu ki a koutou Taiwhakaea. Kai taku taha ko ngā kaitātaki o tēnei rōpū whakamōhio atu ki te marewa, ki te marea ko wai koutou. Kia ora, ko Ngahaka Tuahine toku ingoa. Kia ora, ko Te Omeka toku ingoa. Tēnā kōrua. I pēhea tō kōrua tū? Pai. Āe, i pai. He aha tētahi kaupapa nui i whakatakoto ki runga i te papatū waewae i te rā nei? Ā, te wātea, āe. Kōrero ki a kōrua, ko wai tō tino kaihaka, tō tino rōpū rānei? Ngā Maihi. Ā, Ā, Tauira Mai Tawhiti. Tēnā koe. Um, i te mea ko taku irāmutu tērā. I pātai mai ia, what's your rōpū? I didn't give it to him. Nō reira, e te iwi, whiro ki te pō, tae whakaea ki te ao, e hoki atu ana ki a kōrua i runga i te ātamira. Tēnā, tēnā kōrua ngā kaitātaki o Taiwhakaea. Ka pai whānau kei te haere tonu ngā mahi nō reira kuhukuhu mai e puta mēnā kei te puta koe. Kua rite te kapa whakataetae tamariki whakamutunga mō tēnei wāhanga. Kei muri nei rātou nō reira kia tere, kimi wāhi noho, kuhu mai. Our next kapa is ready on the side of the stage, so hurry up and find a place to sit down, please. Ka pai mena katahi anō koe ka tae mai, kaua e tino hiki ake i tō hamarara, kia taea ngā kaiwhakawā te kite i ngā kapa kai te tū. Kei konei a Ngā Maihi! I te nuinga o te wā he kaha ake te reo o tēnei hapū. Kei konei a Ngā Maihi! Ka pai. Ka pai, tēnā koa DJ, whakaweto i ngā waiata. Kia ora, katia i ngā kēti! Kei te rite ngā kaiwhakawā. He paku kōrero mō te rōpū, ko te tū o te kapa haka taiohi o Ngā Maihi i tēnei tau. He tū ki te whakanui i te kaupapa o Ngāti Awa Te Toki, he tū ki te whakawhanaungatanga, ki te tautoko hoki i te kaupapa Nā te mea, ko ngā tamariki te āpōpō o Ngāti Awa Te Toki kai te tika, tēnā koutou, ā, me te kaupapa o tēnei tau ngā maihi. Kua riri tātou! Kua riri tātou! Kaiwhakawā, kua rite? Ka pai. Ko ngā kaiako o te kapa, ko Lorraine Hale, Whālolo, ko Marewa Filipo, ko Te Whakapakari Hale, ko Manu Williams, ko Tūwhakairiora Eruera. Homai te pakipaki mō ngā kaiako e te whānau. Ka pai. Karanga, he karanga tēnei ki ngā kaitātaki. Ko te kaitātaki tama, ko Eneliko Filipo, ko te kaitātaki kōhine, ko Tūhana Filipo. Tēnā kōrua. Ko te waiata tira, ngā mate o Ngāti Awa, ko te whakaeke, e rere taku manu, ko te mōteatea, te tangi mō Rangitūkehu. Ko te waiata-ā-ringa, te whakaruru mai o te rangi, ko te poi, tautaratia taku toki. Ko te haka, haurua ko te whakawātea, hei konei rā e te iwi, Homai te pakipaki, te kapa haka taiohi o Ngā Maihi! Tū te ao, tū te pō, mihi mai rā kia nā Maihi! Āna, kua tae tātou ki te whakamutuna o tō tātou rā, o tō tātou wāhana, ā, ki nā tamariki. Ā, mihi mai ki a Ngāti Hokopū, Ngāti Hikakino, Ngāi Te Rangihouhiri Te Tuarua, Te Tāwera, Ngāi Tamaoki, Te Pahi Poto, Ngāti Pūkeko, Te Patuwai, Ngāti Maumoana, Ngāi Taiwhakaea, otirā, Ngā Maihi. I tēnei wā, e kare mā, ā, ka huri atu tātou ki a Māhina me ngā kaitātaki o tēnei rōpū. E mihi ana. O, kāo. Kawe wareware, ko te wā tuku taona a muri ake nei. E ua, e te ua, ko te tohu aroha tēnei ki tō kōrua koroua kia ngaro roa kua ngaro atu rā. Kai taku taha ko ngā kaitātaki o Ngā Maihi. Whakamohi atu ki te marewa, marea ko wai kōrua. Kia ora, ko Aneluka Filipo toku ingoa, he rinui o Ngāti Awa, Ngāti Porou. Kia ora. Kia ora, ko Tuana Filipo toku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Porou me Ngāti Awa. Kia ora. He aha tētahi kaupapa matua i whakatakotoria ki runga i te papatūwaewae i te rā nei? E ua, ko te mea nui, tākaro. E, ki ngā kaiwhakawā, kia ora. Uh, ko te mea nui, e whakanui nei te ngaurutanga o Ngāti Awa te toki. Nō reira, nei ka mihi, kia ora. Tēnā koe i ō kōrero, mīharo rawa atu. Uh, he kōrero whakakapi ki a koe, kei te pēhea ngā kare ā-roto, kei te pēhea nā piropiro? Kua whakawātea, I'm done. Kua pai? E mihi ana ki a kōrua ki te kapa haka o Ngā Maihi. E hoki anō ki a kōrua i runga i te atamira i tēnei wā. Hāpa e te iwi! Kua mutu ngā kapa katoa mō ngā whakataetae tamariki, ko te wā tina ināianei. Hoki mai, 20 mēneti ki te tahi karaka, 12:40 mō te wā tuku taonga mō te wāhanga tamariki. Ka pai 12:40 tamariki prize giving whānau. Kia pai te tina! O Irameke. Putawaki te maunga, Te Ōrini te awa, Ngāti Awa te iwi, Mataatua te waka, Te tohu o te oro o Ngāti Awa te whānau. Mā Ngāti Awa, mō Ngāti Awa, our people. Nau mai haere mai. Whakatau mai rā ki tō whare wānanga a Awanuiārangi, ā, i runga i ngā me kī manako nui kai roto i tō ngākau. Mehemea ko koe tēnā, ā, haere mai. Mihi to all those haka enthusiast people out there or people wanting to engage a little bit deeper into what whare haka are and, and how we can keep those alive. So nau mai, haere mai and come along to Te Whare Wānanga o Awanuiārangi. Kapa haka in the last 15 years has changed in nature. Ka ua atu te rere o te ao kapa haka. Me te aha, kei te teitei ke atu tōna taumata whakaatu. Now, every kapa haka has the potential to take the competitions out. E noho ana au i tōku taumata o te pahi taua o Irameke. Putawaki te maunga, Te Ōrini te awa, Ngāti Awa te iwi, Mataatua te waka, Te tohu o te oro o Ngāti Awa te whānau. Mā Ngāti Awa, mō Ngāti Awa, our people. Ā, nau mai haere mai. Whakatau mai rā ki tō whare wānanga a Awanuiārangi, ā, i runga i ngā me kī manako nui kai roto i tō ngākau. Mehemea ko koe tēnā, ā, haere mai. Mihi to all those haka enthusiast people out there or people wanting to engage a little bit deeper into what whare haka are and, and how we can keep those alive. So nau mai haere mai and come along to Te Whare Wānanga o Awanuiārangi. Kapa haka in the last 15 years has changed in nature. Ka ua atu te rere o te ao kapa haka. A kāti ake kia ora tātou katoa i tēnei ata a rangi ātaahua. Mōrena ki a koutou e te whānau. Hai paku whakamārama ki a koutou ko ngā whakahaere ako ake nei. Ā, ko te tuku i ngā taonga. Prize giving will be up so, shortly. Whai atu i tērā, ā, ko te wahanga ki ngā whakangahau. Anō hoki, It's gone down. Anō hoki, kia mārama tātou, uh, how the whakangahau will work e te whānau. Uh, ko tō hapu, ka haere tahi atu ki te taha o te um, stalls wāhanga, ki reira tatere ai tētahi o ngā kaitūao, mā rātou koutou e arahi ki muri nei. So we get an orderly, in an orderly fashion e te whānau, kia marama tātou ki ēnā nekehanga. Uh, te, uh, ngā mema o te ahi kā, if we can um, have some people, uh, ki muri nei ki te awhi, tēnā koa, haere haere mai. Atu i tērā i te whānau, go and tautoko our stores. Ko te wā tina i tēnei wā. A tēnā tātou e te whānau, kia mārama koutou i ngā toa, if you're going out the exit for the stalls only. Please refrain from going out there, koutou e te hunga tautoko mai i te kaupapa, me noho koutou ki roto i tēnei taha. That is only for the exit for stallholders. Storeholder exit only te whānau. A tēnā tātou. A kia ora tātou e te whānau. We have tamariki on the grandstand. Ina nā hau e nā tamariki and your whānau around the back there, they need to come back in the venue. Tamariki mā. Once again, e te whānau, ina nahau wēnā tamariki, the tapu needs to uh, coordinate their tamariki, please. Kia ora tātou. Once again, whānau, tiaki wā tātou tamariki. Kohikohia ngā rāpihi. Kia ora tātou, kia ora e te VIP, kia ora koutou. If you decide you would like to come and help at Kohi Kohi Rāpihi, haere mai. Uncle Elvis and a Walkie, Mrs. Pook, anei ke Oki. Anei, mea te mai. Awe. VIP, if you would like to come and kohi kohi rāpihi, haere mai. He karanga tēnei ki ngā MCs haere mai rā koutou. Kua rite wā koutou kai. Ngā kaipāho, MCs. Tēnā koe Weto, e mihi atu ana. Wheto. Oh, tēnā koutou ngā pakeke. Te puna ora mātātua. Anei te tira haere kohi rāpihi. Āe. Tēnā tātou. Once again, whānau, it's free to volunteer. Free to volunteer. Mō te iwi te take. Mō te iwi te take. You can MC, you can run the event, and you can also kohi rāpihi. Oi. Yes. He karanga tēnei ki ngā kaitātaki mō ngā kapa tamariki. Ngā kaitātaki mō ngā kapa tamariki haramai ki te atamira koa. Ngā taonga, ngā kaiwhakawā, ngā kaihautū, haramai ki te atamira, whakarite mō tā tātou wā tuku taonga. Ka pai. In Ingerish, all the leaders, the female leader and the male leader of the tamariki rōpū come to the stage, please. And now judges. Oh, ngā kaiwhakawā haramai ki muri i te atamira koa. Kuhukuhu mai, haramai, kimi wāhi, kia whakarite mō te wā tuku taonga. Ka pai. Ka pai e te iwi. Ngā kaitātaki, haramai ki te atamira koa. I a mātou e tatari ana, DJ, can you please turn the music down? DJ, whakaiti, thank you. Thank you. Thank you. I a mātou e tatari ana, kia whakariterite ngā kaiwhakawā, ngā kaitātaki me ngā taonga. He wero tēnei ki ngā kaitātaki kei runga i te atamira ināianei, I need two of you, haramai ki konei. E rua. E rua, kia kaha haramai. Anaura. Ka Kia pai, kaha, Pīti, kaua e kaha, whakamā. haramai. Ka pai. Tahi rua, ai, haramai. Ka pai. Whakamōhio atu ki te iwi, ko wai koe? Uh, kia ora, ko Anaura tōku ingoa. Kia ora, Anaura. Kia ora, ko Koingo tōku ingoa. Okay, um, kua matakitaki, kua kite kōrua i taua wero TikTok. I taua ka kaute koe ki te nama waru, katahi hoki whakamuri? Okay, ko te wero, ko taua TikTok challenge engari i te reo Māori, ka pai? E rua, e rua ngā taumata, ko te taumata tuatahi, start level and expert level. Ko tēwhea taumata kai te hiahia? Easy, okay. So, maumahara, kaute ki te waru, tahi, rua, toru, whā, rima, ono, whitu, waru. Rua, toru, whā, rima, ono, whitu, waru. He tauira, ne DJ? Crank that koa. Instrumental. Me tatari. DJ. He tauira kia mārama pū ki te pīnati, okay? Ah, yeah. Tahi, rua, toru, whā, rima, ono, whitu, waru. Rua, toru, whā, rima, ono, whitu, waru. Toru, whā, rima, ono, whitu, waru. Whā, rima, ono, whitu, waru. Rima, ono, whitu, waru. Ono, whitu, waru. Whitu, waru. Waru. Whitu, waru. Ono, whitu, waru. Rima, ono, whitu, waru. Whā, rima, ono, whitu, waru. Toru, whā, rima, ono, whitu, waru. Rua, toru, whā, rima, ono, whitu, waru. Tahi, rua, toru, whā, rima, ono, whitu, waru. Ka pai? Rua, toru, whā, rima, ono, whitu, waru. Rua, toru, whā, rima, ono, whitu, waru. Toru, whā, rima, ono, whitu, waru. Whā, rima, ono, whitu, waru. Rima, rima, ono, whitu, waru. Ono, whitu, waru. Tahi rua toru whā rima ono whitu waru. Rua toru whā rima ono whitu waru. Toru Paki, paki. Hana mai, hana mai, hana mai. Hana mai. Ka mahi tahi. Toru, whā. Tahi, rua, toru, whā, rima, ono, whitu, waru. Rua, toru, whā, rima, ono, whitu, waru. Toru, whā, rima, ono, whitu, waru. Whā, rima, ono, whitu, waru. Rima, ono, whitu, waru. Ono, whitu, waru. Whitu, waru. Waru. Whitu, waru. Ono, whitu, waru. Rima, ono, whitu, waru. Ono, whitu, waru. Toru, whā, rima, ono, whitu, waru. Rua, toru, whā, rima, ono, whitu. Tahi, rua, toru, whā, rima, ono, whitu, waru. Homai te paki, paki. Yeah. Pai mō te pīnati. Thanks, Dill. Mō te arero. Ka pai. Kia ora tātou. He paku, he paku pānui tēnei, tēnei waka, a grey sedan, NQP710. Ina nahu tēnā waka, it needs to move. Well, we on that e te whānau, kia mārama tātou ki ngā ture o te wāhi nei. Ne? Koutou, uh, parking on the footpaths, tēnā whai whakaaro ana ki tērā āhuatanga e Karima, i te mea, you will go back to no car. Okay? Kia mārama tātou ki tērā, if you decide you want to park on the uh, concrete berm, on the curbs, or on the footpath, or block someone's driveway, you will return to no car. Yeah! So listen, Māori mā. Whai atu i wēnā ture, kia ngāwari tā tātou whakahaere. Hey, park in the right place e te whānau, uh, i te mea, ko tā tātou kaupapa uh, kei te kawe i tēnei āhuatanga. So, if you can please adhere to these ture o tēnei kaupapa, Ka pai tā tātou kaupapa. Hope everybody's having an awesome day. Hākoa ngā matapae huarere e, e tai mā, ā, ko te aroha o tō tātou kaupapa kei te whakarewa tā tātou reo e mihi atu ana ā, ki a koutou katoa. Koutou kāre e te mōho ko wai ahau, ko Thomas Mītai tēnei, ā, nō Te Patuai Ngāti Maumoana, Ā, kāti ake e mihi atu ana, ā, ki a koutou. Akuanei ka tuku atu ko ngā taonga, ā, mō te wāhanga o ā tātou tamariki. Whai atu i tērā, ko te wāhanga, ā, ki te whakangahau. Ka pai? How this is going to work. Ka tae atu ki te wā ka tū tō hapū. Ka whakarārangi ki kona. There is, uh, you'll see Haupai. Kai reira koe Haupai? Ah, Cheryl, ka haere ko tō hapu katoa ki reira tatari ai kia whakaeke mai ki muri nei ki runga i te uh, whatarangi. Ka pai? In English, you will meet over there in your hapu. In Chinese, 跳鼓唱外唱啥谢谢。Ka pai, we all understand? Tēnā tātou. I know heaps of languages. Nā, nā, Hoi ono, koirā ngā whakariterite mō te wāhanga whakangahau e te whānau. Whakarōpūhia tō hapu ki te kēti rā, arā Haupai, arā Cheryl. Che. E ma rātou, ma rāua koutou e arahi ki te ātamira nei. To strut your stuff. Ka pai? Okay. Pānui anō e te iwi, koutou nā mea kai te nohonoho ki runa i te grandstand, tēnā puta mai please. Our tūao are trying their best kia nāwari tēnei kaupapa, but koutou ngā mea kai te nohonoho ki runa i te grandstand, tēnā puta mai. Tēnā koutou katoa. In Chinese, 叫做挂像摆上的，谢谢。Kia mārama tātou, not safe. Ina nahau e nā tamariki will yell your hapu out. Okay? Tiakina wā tātou tamariki, everybody should be on this side. Anei te kaupapa. Okay? Kaua e wehi Otherwise I have to write an accident report. Ahau. Yeah, and kaua e wehi and kaua e pukuriri ki wā tātou kai tūao please. We're all volunteers ki te whaka, tau, ki te whakanui i tēnei kaupapa, ki te tautoko anō i tēnei kaupapa. Anyway, kei te pēhea wā tātou kaumātua? Kei te pai? Kei te ora? Kei te pēhea nā tau? Kei te pai? Ki te kite koutou i wā koutou tūru, he tohu kei runga rā, tapatapahi ana. Mēnā e pai ki a koutou te rōpū ka tū ki runga i te ātamira, e heke i tō tūru, whakaatu mai tō tohu. Ka pai? Should we have a practice kaumātua mā? E heke i tō tūru kia whakaatuhia mai kia kitea mai te, te marea. Ka pai! So, step number one, stand up. Step number two, grab your cushion, whakaatu mai. He aha kē wēnā kōrero? He aha nā kōrero i runa rā? Tapatapahi ana. Tapatapahi ana. Okay. I need a pakeke. We're going to have a dance off. I need tētahi o nā pakeke from that uh, corporate tent over there. Me tētahi taiohi. DJ, whakarite waiata please. Kei ahau tana waiata. We've got some prizes. Teihoa, Dill, if you could come around the front. Okay. He pakeke. We, say, we need a kaumātua. Two of them. Karaua kuia rānei and two rangatahi. You can come in the middle here. Yeah, here they come. Haramai, haramai, haramai. Haere mai. Right, you're going to come through here. I grant you access. Haere mai. And we need to... Oh, hey, hey. Ooh. Okay. Ooh. Tēnā koutou. Wero. Tu, tu. She. Okay, get stretching. Whakamahana. Here we go. DJ, kua reri tā tātou waiata. Here he is, here he is. Oh. Right. Make your way forward. Oma, oma. Come forward. We need two rangatahi. E rua ngā rangatahi. Come on, don't be shy. Anei. Oh, here's the rangatahi here, three of them. Ai. Ka pai, e huri, e huri, e huri. We're going to strut you a song. Huri, huri noa. And we're going to give you... Right. One, two. Kotahi, rua. Ka pai, haere mai. Right, it's a dance comp. Yeah, e huri, e huri. Neke whakamua. Turn it up, Mr. DJ. Turu, e huri, e huri. E huri. Here we go. Kani kani. Keep going, keep going. Keep going, you got five minutes. Five minutes. Keep going, keep going. Keep going at the whānau, keep going. Hawaii, thank you, Dill. E te whānau, homai te paki paki. Kia ora, kia ora. Anei, mā koutou e āta kōwhiritia i nā taonga. Homai ana te pakipaki e te whānau. Kia ora. He pānui, he pānui, missing property. He wāreti, tekau tāra, wētahi coins, ētahi mōhiti. Mēnā nāhau, ka taea e koe te kōrero mai he aha te pikitia kai runga i te wāreti, ka hoatu ahau ki a koe. Ka pae haramai ki te taha o ngā ātamira, ki muri rānei. He waea iPhone hoki. Me kōrero mai koe he aha te whakaahua kei runga i taua waea, ka, te tae o te waea hoki. So, oh, he Samsung. He Samsung. If you didn't understand, missing Samsung, a wallet with 10 bucks and some coins and some glasses. If you can tell me the photo on the wallet, I will give it to you. Ka pai? Ka pai. All right. Kei te whakariterite te atamira. Ka tiaki e te whānau kua tae mai wā tātou kaiwhakawā. E te whānau, homai te pakipaki ki ngā kaiwhakawā. Tūhana Filipo. Tūhana, haramai ki te atamira koa. He karanga ki ngā kaitātaki o ngā kapa tamariki haramai ki te atamira, mēnā kare koutou i konei, kōrero atu ki tō hoa haramai ki te atamira, koa? Tūhana Filipo, haramai ki te atamira. Ka pai. DJ, DJ. Rua miniti e toi ana e te whānau ka tuku atu ko te wahanga ki ngā taonga mō a tātou pēpi. He kōrero tēnei mā ngā kaiako. Ki te waimarie tō kapa ki ētahi o ngā taonga. Ko te ture, kia tae mai ngā kaiako ki te hainatia mō aua taonga. Ka whakawhiwhia anō hoki i wā koutou pouaka. Righty, kia ora tātou. Lost property. One of your children is walking with only one boot. So reverse and come and get your other boot. Okay? It's got some uh, Māoritanga design on it. Ina nahau tēnei pūtu. Also, don't you want your phone? Hey, we'll be ka koha atu ki te ahi kā, we can use it. Pay wave. E me tētahi pātara wai, e kare mā? Pātara wai? We thought we'd bless you all with a bit of wairua from Ranginui. Mai nā Rangitūhāhā. The wallet. It's got an L on it. A tēnā tātou. Hei, wha hei whakamārama atu ki a koutou uh, today and āpōpō. Ko Pāoho, Pāoho Mataora tā tātou kaupapa i runga i a Māori Plus. Tēnā koutou Whakaata Māori. Mihi atu ana ki a koutou mō te tautoko mai i tā tātou kaupapa. Te reo irirangi o Tūmeke FM. Kei konei rā te mihi atu ki a koutou. Otirā, uh, we have Ira Media, uh, who have been doing all our socials uh, for the festival. Uh, e mihi atu ana ki a koutou me te ataahua hoki o ngā whakaahua uh, kua whakarewa ake ki runga i tā tātou pae pukamata. Rightio, he kanikani anō kei te haere. E mā pakari me mārewa te kawe atu tēnei wāhanga. As we wait for the results of the whānau, we've got our the sisters. Hey. Kia ora whānau. Taki tū, e tū koutou. Cool. Whakararangi, kai whakawā mā, easy as. Ka mai, whakararangi, because you can't do it over there. Cool, whai mai. Tahi, rua, tore, whā. E tū, e te iwi, e tū. Ano, tore, whā. Tahi, rua, tore, whā. Awe, awe. Tore, whā. Tahi, rua, tore, whā. Ka pai. Tērā taha. Tore, whā. Tahi, rua, tore, whā. Ka pai. Ano, ngā mea e rua, tore, whā. Tahi, rua, tore, whā. Tahi, rua, tore, whā. Ka pai. Tahi, rua, toru, whā ki tērā taha. Ka pai. Toru, whā. Tahi, rua, toru, whā. Tēnei taha. Tahi, rua, toru, whā. Kua mau? Ka pai. Mai te tīmatanga, toru, whā. Tahi, rua, toru, whā. Tahi, rua, toru, whā. Tahi, rua, toru, whā. Tahi, rua, toru, ka pai. Haere pēnei, pērā, toru, whā. Tahi, rua, toru, whā. Tahi, rua, toru, whā. Whakamutunga, tahi, rua, toru, whā. Hope. Right, our boys. Ka tīmata anō i tērā taha. Ka pai, mai te tīmatanga, toru, whā. Tahi, rua, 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 whā. Tahi, rua, toru, whā. Hope, two, three, go. Tahi, rua, toru, whā. Tahi, rua, toru, whā. Tahi, rua, toru, whā. Ka pai, haere tonu. Hope! Hope! Haere tonu! E, tahi, rua, Come on, toru, whā. VIP tent. The pakeke are beating you, e kare mā. VIP tent, kua kī e. Full up with the kai. Tahi, rua, He toru, tū. hope! Tahi, Line rua, dance. toru, whā. Awe, here ne. Music. Yeah. Ka taea koutou te tū ki te mahi, you know. Let's go, Mr. DJ. Dill, when you're ready. Oh, bloody. Wrong one. Oh, stop. Pause. Wrong one. The one with the like four little girls on it. If it's on the Spotify. Oh, it looks like four little girls. I think it's four little girls. Okay, the hard level, while we're just sorting that out. Tahi rua toru wha, tahi rua, spin, tahi rua toru, spin, tahi rua, spin, tahi rua toru, spin, tahi rua toru, spin, tahi, and hop it, two, three, four. That's hard level if you want to do hard level, okay? On you, Mudo. Oh, never mind. Ka pai. Yeah, whakamai, yeah. Aroha mai. Right. Ka mutu tēnei, I have the results. Okay, we'll just do this way a te whānau. You can play that one. Aroha mai. Well, where am I looking? When you're ready, Mr. DJ. Hey! Homai te pakipaki e te whānau, ka pai. Tēnā, koe Marewa. Rightio, whānau, we are ready to go. Tuku atu i ngā taonga mo te wahanga ki wā tātou tamariki. I mua atu i te tuku i te taonga, ka tuku tēnei wāhanga ki tō tātou uh, kaiwhakawā matua. Whaia rānei. Mana hei tuku i wana kupu kōrero ki a tātou. E te whānau, homai te pakipaki ki a Monehu. Homai te pakipaki e te whānau. Kia ora tātou Ngāti Awa. Ka pai. Hoi anō, me tuku tonu ngā mihi. Kei te tautoko i ngā mihi ki tō tātou whakarite. Ngā mihi katoa ki a tātou. Otirā ngā mihi ki wā tātou tamariki mokopuna i tūtū mai nei i tēnei rā, tēnei ata. Kia koutou hoki ngā kaumātua, kei konei tonu, kei waenganui i a tātou katoa. Mauri ora ki a koutou. Tātou ngā whānau, ngā mihi. Ko tā mai tātou i tēnei rā ki te whakanui. Tuatahi wā tātou tamariki mokopuna, tuarua tō tātou Ngāti Awatanga. Ka rau te huri ki te reo Pākehā. Te nuinga o koutou, i huri ngā kaipaoho i te ata nei ki te reo Pākehā kia mārama ai koutou. Ko tāku ki a koutou, akongia tō reo. Kia mārama ai. Um, kei te tuku mihi hoki ki wā tātou kaiwhakawā mō tēnei rā, i whakawātea i a rātou ki te haramai, Ki te tautoko wā tātou tamariki mokopuna i tēnei rā. Yeah. Konei noa pea ngā mihi tēnei wā. Nā te mea ko ngā whakangahau kei te whai ake. Kau wareware whakangahau mā, 10 meneti noa iho. Engari, i te tatari, kei te tatari tonu koutou mō ngā koa i hua. Kua i toa, nō reira, ka reo i te whakaroaroa i tērā wāhanga. Tēnei tonu te mihi ki a tātou katoa. Mauri ora! E te whānau, homai te pīki pakipaki mō ngā kaiwhakawā. Ka pai, e mihi atu ana ki a koe Morehu, a te, te kaiwhakawā matua mō tēnei wāhanga o ngā tamariki. Ka tiaki mihi ana ki a tātou i tēnei wā, ko tēnei wāhanga te tuku i ngā taonga. Mua atu i tērā, me mihi atu ki ngā rōpū kaha tautoko mai i tā tātou kaupapa i tēnei tau. Ko Te Rūnanga o Ngāti Awa, Bay Trust, Mātaatua Kapa Haka Society Incorporated, Te Tohu Ora o Ngāti Awa, Te Whare Wānanga o Awanuiārangi, Te Puna Ora o Mātaatua, o Mataroa 10A, o Mataroa Rangitaiki No. 2, Pūtauaki Trust, Eastern Bay Primary Health Alliance, Hāpai Te Hauora, Kiwi Nui, Trust Horizon, First Credit Union Whakatāne, uh, Creative Community Scheme, Cool As Cabins, Eastpac, Mercury Energy, e te whānau, homai te pakipaki ki ēnei rōpū. Anō hoki ka tuku wēnei mihi nui ki a koutou Whakaata Māori, Māori Plus, Tumeke FM, anō hoki Ira Vision, Media, ko rātou kei te pāpāho tā tātou kaupapa e te whānau. Homai te pakipaki ki a rātou. Right, yo, let's go. Ko te wāhanga tuatahi ka tuku atu ko te ko ngā hiatonga kore, non-aggregate items, ko te waiata tira. Ana, ko te, ko te haupapa kōhatu. Nā, nā Te Patuwai me Ngāti Maumoana i takoha mai. Tuatoru, mo te wahanga o te waiata tira. A, e. Taihoa. Haramai. Okay, kia ora tātou. Smile and enjoy the day e te whānau. Tuatoru, e toru ngā rōpū i tae tuatoru mō tēnei wāhanga o te waiata tira. Ko Ngāti Hikakino, Ngāi Te Rangihouhiri Te Tāwera, Ngāti Pūkeko me Ngāi Tai Whakaea. Tuatahi mō te wāhanga o te waiata tira, e rua ngā kapa i tae tuatahi. Ko te Pahi Poto me Ngā Maihi. He karanga tēnei ki tā tātou uh, Ira Vision. Haere mai koa. Homai anō te pīki pakipaki e te whānau. Tuatahi mō te waiata tira. I tēnei wā ka tahuri tātou tuku atu i te taonga mō te manu kura tama. Ā, ko te ingoa o tēnei taonga, ko Ruaroa, nā te hapū o Ngāi Tamawera i takoha mai. Tuatoru, mō te mana a, ma, a Manukura Tama, Ngāti Pūkeko. Tuarua, mō te Manukura Tāne, Te Pahīpoto. Tuatahi o te manukura tāne, Ngā Maihi. Hawaii te whānau, homai te pakipaki. I tēnei wā ka tuku atu i te taonga mō te manu kura wahine. Nā, ko te ingoa o te taonga, ko Uiraroa. He taona tēnei i tākohahia mai a nā te hapū o Ngāi Tamawera. Tuatoru mō te Wanukura wahine. Ngāti Hikakino, Ngāi Te Rangihouhiri, Te, Te Tāwera. Tuarua mō te kaitātaki wahine, Ngā Maihi. Tuatahi mō te manukura wahine, Te Pahipoto. Homai anō te pakipaki e te iwi. Ko tēnei wāhanga ko te kākahu. Kāore he ingoa o tēnei o ngā taonga. Hoi anō, nā te kapa haka o Ngāti Awa ki Rangitaiki tēnei taonga i tākoha mai ai ki tā tātou kaupapa. Tuatoru, mō te kākahu. Te Patuae, Ngāti Maimoana. Kāre he tuarua mō tēnei wāhanga, e rua ngā kapa i tae tuatahi. Ko Ngāi Tamaoki me Ngā Maihi. Ka pai homai no te pakipaki. Ko te wāhanga i whai ake nei, titonga waiata hou. Ko te ingoa o tēnei taonga ko Ngāti Awa te toki. Nā te kapa haka o Hekerangi tēnei taonga i tākoha mai ai. Tuatoru, mō te waiata, mō te titonga waiata hou, Ngāi Tamaoki. Tuatahi, kāre he tuarua, e rua ngā kapa i tae tuatahi mai. Ko Ngāti Hikakino, Ngāi Te Rangihouhiri Te Tāwera me Te Pahīpoto. Smile. Menemene Tuhapo. Homai ana te pakipaki e te iwi. Tēnei wā ka tuku atu ko te taonga mō te karanga. Ko te ingoa o te taonga nei e te whānau, Ngā Purapura Whetū. He taonga tēnei i tākoha mai e ngā kōhana reo o te purapura o Ngāti Awa ki Rangitaiki me Kawerau. Tuatoru. E rua ngā kapa i tae tuatoru. Mō te wāhanga o te karanga, ko Ngāti Pūkeko me Ngāi Tai Whakaea. Tuarua, mō te wāhanga o te karanga, Te Pahī Poto. Tuatahi, mō te wāhanga o te karanga, Ngā Maihi. Pūkana. Kei waha, tua pūkana. Homai te pakipaki e te whānau! I tēnei wā ko te whai kōrero. Nā, he whakamaumaharatanga tēnei taonga ki tō tātou pāpā a Noki Te Pōno. He taonga hoki tēnei nā ngā kōhanga reo o te purapura o Rangitāiki me Kawerau. Tuatoru, mō te wāhanga o te whaikōrero e whā ngā rōpū i tae tuatoru. Ko Ngāti Hikakino, ko Ngāi Te Rangihouhiri, ko Te Tāwera, ko Ngāti Pūkeko, ko Ngāi Tai Whakaea me Ngā Maihi. Tuatahi, ka rehe tuarua, tuatahi mo te wahanga o te whaikōrero, te pahī poto. Che. Homai te pakipaki e te iwi. We now move into the aggregate items, ko te wahanga hiatonga. Ko te wahanga tēnei o mō te reo. Ana, ko tēnei o ngā taonga e te iwi, he tohu whakamaumaharatanga ki a Te Onehou Phillips. He taonga tēnei i tākoha mai ai e te hapū o Warahoe. Tuatoru, mō te reo. Ngāti Hikakino, Ngāi Te Rangihouhiri Te Tāwera. Homai te pakipaki! Tuarua mō te wahanga o te reo, Ngā Maihi. Tuatahi mō te wahanga o te reo, Te Pahipoto. Mene, mene. Ka pai. Homai anō te pakipaki. Ka tahuri tātou tuku atu i te taonga mō te whakaeke. Ana ko te ingoa o tēnei taonga e te iwi, Te Ara Tōpuni o Toroa. Nā te hapū o Ngāti Awa ki Tāmaki Makaurau tēnei taonga i tākoha mai ai. Tuatoru mō te whakaeke, Ngāi Tamaoki. Tuarua mō te whakaeke, Ngā Maihi. Tuatahi mō te wahanga o te whakaeke, Te Pahi Poto. Che, homai te pakipaki. Te wāhanga i whai ake nei, ko te tuku i te taonga mō te mōteatea. Nā, e te whānau, ko tēnei o ngā taonga, ā, nā te kapa haka o Ngāti Awa ki Rangitaiki. Kāre he tuatoru, kāre he tuarua. E whā ngā kapa i tae tuatahi. Mō te mōteatea, te pahi poto Ngāti Pūkeko, Ngāi Tai Whakaea me Ngā Maihi. Homai te pakipaki e te iwi. A, e te whānau, kia kaha tātou ki te whakanui i ngā taonga. Kei te maroke rawa atu nā pakipaki. And it's only simple to put your two hands together and clap. Nā reira, pakipaki mai e te iwi. Kia kaha tātou te whakanui, ne? Ok, te wahanga o te poi. Nā, ko te ingoa o tēnei o ngā taonga e te whānau te rā Matarena. Nā te whānau Reneti tēnei taonga i tākoha mai ai ki tā tātou kaupapa. Tuatoru mo te wahanga o te poi, e rua nga kapa i tae tuatoru. Ngāti Hikakino, Ngai Te Rangihouhiri Te Tāwera, me Ngāti Hokopū. Tuarua mō te wahanga o te poi. Ngā Maihi. Tuatahi mō te wahanga o te poi. Te Pahipoto. Pakipaki mai e te iwi, ngā toa o te poi. I tēnei wā, ko te tuku i te taonga mō te waiata ā-ringa. Ko te ingoa o tēnei taonga e te iwi, Māhanga i te rangi. He taonga tēnei i tākoha mai ai nā te hapū o Ngāi Tamaoki. Kāre he tuatoru. Tuarua mō te wahanga o te waiata ā-ringa, Ngāi Tai Whakaea. Tuatahi mo te wahanga o te poi. E rua nga kapa i tae tuatahi, ko te pahi, oh sorry, waiata ā-ringa. Tuato, tuatahi mo te waiata ā-ringa, te pahi poto me ngā maihi. Pakipaki mai e te whānau. Wāanga o te waiataringa. Tēnei wā ko te tuku i te taonga mō te haka. Ko te ingoa o tēnei taonga ngā manu reneti. Nā te whānau Rēneti tēnei taonga i tākoha mai ai. Tuatoru mō te wahanga o te haka. E rua ngā kapa i tae tuatoru, te pahi poto me Ngāti Pūkeko. Tuarua mō te wahanga o te haka. Ngāi Tamaoki. Tuatahi mō te wahanga o te haka. Ngā Maihi. Homai te pakipaki e te iwi. Wāhanga whakamutunga, ko te whakawātea. Ā, ko tēnei taonga e te whānau i tākoha mai, oh, nā te hapū o Ngāti Hokopū. Mō te wāhanga o te whakawātea tuatahi. Kāre he tuatoru, kāre he tuarua. Tuatahi, e toru ngā kapa i tae tuatahi, ko te Pahipoto, ko Ngāi Tai Whakaea, me Ngā Maihi. Homai te pakipaki ngā toa whakaihuwaka o te whakawātea. Okay. Tuatoru. Ko Ngāi Tamaoki. Okay, nā te, nā te hīkaka o taku uh, hoa, who didn't quite explain what this taonga is for. I tuatoru mai ia ki ahau. Tuatoru, overall aggregate e te whānau. Ka pai? Ok, kia ao mai tātou, ne? Oh, yeah! Tuatoru! Tuatoru, overall Ngāi Tamaoki, homai anō te pakipaki. Ka pai. Nā reira, tuarua, overall e te iwi, ne? Nā reira, tuarua, over all e te iwi. Tū te ao, tū te pō, homai te pakipaki, ngā maihi! Ka mutu e te whānau ko ngā toa whakaihuwaka mō tēnei wāhanga o ngā tamariki Homai te pakipaki ki konei ki te kāeaea o Tai Whakaea 2024. Homai rā te piki pakipaki, te mahi poto! Tūtū mai rā tātou e te iwi, e tū! Pakipaki mai, nā toa whakaihuwaka mō tēnei tau. Alright e te whānau, don't be shy if you didn't understand eh. Tū homai te pakipaki ki ā tātou tamariki katoa i tū i te rā nei. Ka tiaki e te whānau, koirā te wāhanga mō ā tātou tamariki e haere ake nei, ko te whakangahau. Kia ora tātou! E te whānau, i a koutou e tūtū haere ana, can you please collect the rubbish that you're all walking away from and kindly put it in the bins? Reo Pākehā ēnei tohu, please pick your rubbish up and kindly put them in the bins. Ā, ko wai te kapa i konei? Koutou tamariki mā i konei? Whānau, if we can pick up all the rubbish, that'll be greatly appreciated. Tamariki mai konei, there's a whole lot of kids over here. Rubbish. Don't let me say the hapu's name, i kite au. Check, check, check. Hello? Hello? Yeah. Yo, yo, yo. Ka tiake te whānau hei whakarite i a koutou. Check, check. Check. Hello, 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 hello. Oi, oi. Mr. Salmon, if we can have all the mics back on, please. Hai, ko te wahanga whakangahau tēnei te iwi. Te haere ake nei. Kia rite mai wā koutou hapu, you'll be coming through ā hapu haere ake nei. Okay. Once again, e te iwi, ko te wahanga e haere ake nei, ko te wahanga whakangahau. Anō hoki, he karanga tēnei ki ngā kaiako, haere mai e hainatia i wā koutou taonga. The taonga can't leave the stage until we get them signed. Kia ora. Kia ora. Check, check. Whaea Lorraine. Lorraine Hale, kei hea koe? Put, raise your hand, please. Auntie Bub? We need a, a kaiako for Ngai Tamaoki and one for Ngai Tai Whakaea. Atu i tērā te whānau will be starting very shortly. Ka pai. And just a reminder to whānau, the exit to the left of the stage is the exit only now. I manako nui kei roto i tō ngākau. Mehemea ko koe tēnā, haere mai. Mihi to all those haka enthusiast people out there or people wanting to engage a little bit deeper into what mea haka are and, and how we can keep those alive. So nau mai, haere mai and come along to Te Whare Wānanga o Awanuiārangi. Kapa haka in the last 15 years has changed in nature. Ka ua atu te rere o te ao kapa haka. Me te aha, kei te teitei ke atu tōna taumata whakaatu. Now, every kapa haka has the potential to take the competitions out. Once again, ngā hapu, please don't go out the stalls gate. You need to wait at the front of the stage so we can let you in. E noho ana au i tōku taumata o te mahi taua o Irapeke. Putawaki te maunga, Te Ōrini te awa, Ngāti Awa te iwi, Mataatua te waka, Te Tohu o te Oro o Ngāti Awa te whānau. Mā Ngāti Awa, mō Ngāti Awa, our people. Ā, nau mai haere mai. Whakatau mai rā ki tō whare wānanga a Awanuiārangi, ā, i runga i ngā me kī manako nui kai roto i tō ngākau. Mehemea ko koe tēnā, ā, haere mai. Mihi to all those haka enthusiast people out there or people wanting to engage a little bit deeper into what whare haka are and, and how we can keep those alive. So nau mai haere mai and come along to Te Whare Wānanga o Awanuiārangi. Kapa haka in the last 15 years has changed in nature. Ka ua atu te rere o te ao kapa haka. Me te aha, kei te teitei ke atu tōna taumata whakaatu. Now, every kapa haka has the potential to take the competitions out. Tōmuri rawa tātou e te whānau. We are running quite late. If you're looking at a program, actually no, you're probably not looking at a program because I stole mine from the VIP. So if you're looking at perhaps some of those schedules on the ipurangi, we are running a little bit behind. Hoi anō ki taku whakapae, ko te tīma tuatahi, if you're not already at the back, you should be. So if you're in a kai line, you might have to get someone else to stand there. Ka pai, kia ora e te iwi. Wow, how is it all going out there? Kai te pēhea koutou? All right, nē. Oh, well, ko Naomi Hiriwi tēnei, mihi atu nei ki a tātou. Uh, we're gonna be your, oh, let's say, keep the vibe pumping. Ei, mō tēnei o ngā wāhanga o te whakangahau. So, let's get it rocking, eh? So, our first one up, I'm gonna karanga tēnei ki ngā whānau, ngā, uh, me kī, te whānau o te kapa haka o Ngāti Awa ki Tāmaki Makaurau, kei hea koutou. If you can come make your way to the back, ne? Haramai, haramai, ko koutou te kapa tuatahi. Ka pai, if you arrive from Auckland, hey, Auckland for the long weekend, hey, tēnā haere ki muri, haramai ki te tautoko i tō kapa ngahau. Oh, ko Nanny Cheryl, kai mua te atamira nei, ko Aisha te ingoa, koe, kai te hiahia a Aisha i a koe, Nanny Cheryl. Are you here, Nanny Cheryl? Beautiful Aisha's here waiting for you. Ne? Ka pai? Awesome tuahine. Oh, kia ora. We had a lost property. Oh, far out e te whānau. Tino taonga, that taonga, eh? Lost property. Kia kaha tātou. Ana. Ka pai tātou i a tātou e tatari ana. Ka pai. Nē. Oh, te āhua nei e hoa, kua rite mai te rōpū hoi anō i mua i te whaka, i te kōrero atu ki te rōpū. Rude, I forgot to introduce myself. Hoi anō, um, te nuinga o koutou ka mōhio pea ko wai ahau, ko Pohoira Iopata tōku ingoa. He mokopuna tēnei, ā, nō Ngā Maihi, nō Te Pahipoto, engari nā te hapū o Ngāti Hokopū hoki ahau, um, oh, hoki i whakapakeke i ahau. Nō reira, ka mihi, ka mihi. Ka mihi. Cheers, sis. Hey, ko tēnei, anō, yes, Naomi Herewini Hau i ahau, hey, representing ngā hapū o Ngāi Tamawera, Ngāi Taiwhakaea i tēnei rā, ko ahau tēnei te mihi atu nei. Ana, ko tae mai te whānau. Arā, nā reira, e te iwi, ko Awanuiārangi tuarua te tūpuna whare, ko Tū Te Ire te wharekai, ko Mātaatua te marae. Nā reira, kia haruru mai tēnei papa whenua i a tātou, homai te pakipaki e te whānau o Ngāti Awa ki Tāmaki Makaurau. Homai te pakipaki! Ngāti Awa ki Tāmaki Makaurau. Awanuiārangi tuarua. Tū taiere te tari o te ora. Te tini o te toi, te whare manaaki a mātou manuhiri. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. pakipaki mō Ngāti Awa ki Tāmaki Makaurau. Ka pai. Tēnā koutou e te whānau mai Tāmaki Makaurau, kai te mihi, kai te mihi. Well whānau, because you know, we was a little bit on uh, Māori time i tēnei wā. Engari, ka haere tonu, ka haere tonu ngā mahi. We got the next kapa ready to rock and roll. Nē rā, tuahine. Nana, ko wai? Ko wai tēnā? Ana, ka tika hoki. Nō reira, ko te rōpū e whai ake nei, ko wai kei konei e tautoko ana i a Ngāti Rarawhati? Woohoo! Woo! Nō reira, ko Rarawhati te tīpuna whare, ko Rangimārie te whare kai, ko Rangimārie te marae, nā reira karanga ana ki a Ngāti Rarawhati kia hui ki te taha, kia tū mai rātou, nā reira, Oh, nā reira, I think everybody whānau there, you got to give a big clap on toru whā. Nē, here we go, toru whā! Oh, I think you want to be louder because they can't hear. Kāri te rongo i te kapa. Nē, toru whā! All right, here we go. Nō reira te whānau, kia haruru mai, kia pakipaki mai mō te whānau o Ngāti Rarawhati. Mai e te tipua, mai e te tawhito, mai e te kāhui o ngā riki, mai e a Tānerore, mai e a Hinerēhia Tihei mauri ora. Torohia aku whakaaro tuatahi ki tō tātou Atua nui i te rangi. A tēnei mātou e mihi atu ana ki a koe, mō tō manaakitanga me tō māramatanga kua whiwhi ai mātou i tēnei rā. Ko koe te ara matua, ko koe hoki te ara ka whakaputa tātou mai te whai ā ki te ao mārama, nō reira e te Atua, a tēnā koe. Ka tika rā me maumahara e tātou i a rātou mā e okioki ana kei te ao wairua. Ahakoa kua ngaro tō tirohanga ā-kanohi, ahakoa kua ngū tō reo ā-tinana, a kei te ora tonu ngā āhuatanga ōu kei roto i a mātou. Nō reira e ngā mate, e kī nei ētahi koutou kua whitūrangitia, hoki atu ki te uma o Ranginui, i reira, takahi atu ngā rangi roa, a takahi atu ngā rangi tapu, nō reira haere, haere, a whakangaro atu rā. Otirā, huri mai taku kanohi ki a koutou te kanohi ora, mai i ngā kaumātua ki wā tātou mokopuna. A tēnei mātou, te hapū o Ngāti Rarawhati, a ngā uri o Tariao, e tuku atu i te aroha ki a koutou katoa. Kei te tū ake nei mātou, a ki te hāpaitia i tēnei kaupapa rangatira, a ko te ngāhurutanga o Ngāti Awa te toki. Ko te toki tangatanga i te rā, te ngohengohe i te wai, tūturu whakamau ai kia tina! Tina! Haumi e, hui e, i! Haumi e! Nō reira e te whānau, ka tae anō au kia hākiri i te hākiri nui, nō reira kua pakaru mai taku tinana, aroha ki runga, aroha ki raro, aroha ki roto, aroha ki waho, huri noa i te whenua. mō Ngāti Rarawhati. Ka whai e te whānau, right, we're gonna keep it rolling, keep it rolling, nē? Haere tonu, haere tonu, haere tonu, like poroporo, hey. Oh, nā reira, karanga ana uh, māua ki te kapa e whai ake nei. Nē, ko te kapa, ko te hapū e whai ake nei, ko te pahipoto, kei hea koutou? Nā, if you're still there, you're meant to be at the back, nē rā. Oh, all right. Nā reira, ko te pahipoto e whai ake nei e te whānau. Nā reira, anei ngā rārangi mahi very quickly, nē? Waiata tuatahi, mahi tuatahi, o Ruataupare. Tuarua, ngā iwi e huihui mai rā. Tuatoru, he wahine kino. Tuawhā, e waka e. Ana, whakamutu ki te waiata, ki te mahi kōruru. Nā reira, karanga ana mātou ki te whānau o te pahipoto, nē? Kua rite tātou. 30 hekona reckons whānau. Oh, ka whai, ka whai. Te āhua nei ko te katoa o te hapū tērā ki muri i te atamira me te whakahirahira ki te kite i ā tātou tamariki mokopuna ki waenganui hoki i ō rātou pakeke. Ka pai, tika o kōrero tuakana, tika o kōrero, ka pai. Āe, te āhua nei kua hī ki muri rā. Kua reri mai koutou te pahi poto? Ka pai, ka pai. Nō reira, e te iwi, homai te pakipaki! Ko te pahi poto! Mā poto te roanga ake o ā rātou kōrero e Oh, kōrerohia. titiro e te whānau, pīwari rawa, Pīwari. titiro ki ngā tamariki o te pahi poto. Ooh, ka mau te wehi. Tēnā koutou e te whānau o Ruatauwharewhare tīpuna, Waipunārangi wharekai, Kokohinau marae kai te mihi, kai te mihi, ko te hapū tēnei, te pahi poto! Homai te pakipaki e te whānau, don't just sit there, throw some money, nē? E te whānau, homai te pakipaki ki te whānau o te pahi poto. Kia ora, kia ora. Anā, kua whai hoa māua ko Poto, anei a Moerangi e whakapaipai ana i te atamira. Tēnā koe, tuahine. Yes! Hoi anō e te whānau, ka ruku tō tika ki te rōpū e whai ake nei, we're just gonna keep it rolling, because if you're watching the time, we are still tracking a little bit behind. Hoi anō, kei te pai. Kei muri rā te rōpū e tatari ana, ki te kore, anei taku pāhotanga ki a koutou, haramai ki te tēneti. E te whānau, ko wai kei konei ki te tautoko i a Te Patuwai me Ngāti Maumoana? Woo! Arā, ko te hapū katoa e whakarite mai ana ki muri nā. Ana, kia tatari, kia, kia tatari ki a rātou, ā, e whakarite tonu mai ana, ka pānui i ngā whakaritenga kōrero mō te rōpū nei. Ko te pēpehā o te kapa haka, ana, ahakoa kua rono me nā tamariki i tēnei rā, he rerekē nā kaimātakitaki i tēnei ahiahi, nō reira ka kōrerotia ka tika. Ko Pūtauaki tonu te maunga, ko Te Whakatāne, ko Te Rangitāiki, ko Tarawera ngā awa. Papaki tū ana nā tai o te moana a Toi ko Mātaatua te waka. Ko Ngāti Awa tonu te iwi, ko Te Patuwai, ko Ngāti Maumoana ngā hapū. Ko Pūpūaruhe, ko Mōtītī nā mana whenua. Ko Pūpūaruhe, ko Te Ruakopiha, ko Te Hihitaua nā marae ātea. Ko Toroa, ko Hinewai, oh, aroha mai, ko Toroa, Ko Hinga o te rā, ko Tamakai ki te huatahi nā whare tupuna, Tamatea ki te huatahi nā whare tupuna, aroha mai. Ko Kakepikitua, ko Hinewai, ko Puna, nā whare manaaki, kei runga te kōrero, kei raro te rahurahu. Nō reira, e te whānau, homai te pakipaki, Mo te kapa haka o Te Patuwai nā Timau Moana te rōpū whakanahau. Kua whare, ā, karekau, anei ahau. Tēnā tātou, tēnā koutou, e te iwi o Ngāti Awa. Ai, i haramai tēnei i hea? Āe, i toetoe mai ahau i te kāeaea o Taewhakaea, inā kākaho o Kākahoroa tonu nei, ko wai tēnei, ko Moerangi Black tōku ingoa e te whānau. Tōna tikanga, ā, ko au hei pika mō āpōpō, heoi, kua wehe wawe atu wētahi o nā pika, He aha ai? E tū ana rātou āpōpō ki te papatūwaewae o Ngāti Awa Te Toki, ki te kāeaea o Taiwhakaea tonu nei. Nei rā kei te mihi, ā, ki te, ki te patuai ki a Ngāti Maumoana, kātahi nei kei te whakawātea i tō tātou papatūwaewae. Tēnā rā koutou e Tame. Kua whai reo, kua whai reo. Kua whai reo. Hoi anō, tēnā tātou, kia ora! Oh, sunburn, wet, ei. Kia ora tātou! Koutou i te tēneti i konā, VIP, kia ora koutou! Woohoo, full up with kai, is it? Tēnā taha, te puna ora, kaumātua team, kia ora koutou! Woohoo! Ok, tēnei taha o te whare, tēnā koutou, kia ora! Oh, he ka. Tēnei taha, good luck. Hey, only eight of you. Toru wha, kia ora koutou! Oh, hell, ka pai. Oh, here we go. Oh, he karanga tēnei ki a koutou Ngai Tai Whakaea. Kua rite mai wā koutou tarakite, uh, te whakariterite i a koutou. Up! Haere. Ngāi Tai Whakaea. Kei a koe? Ko Pūtaua ki te maunga, ko Te Rangitāiki ki te awa, ko Mātaatua te waka, ko Ngāti Awa te iwi, ko Ngāi Tamaoki, ko Ngāi Tamawera, ko Ngā Maihi ngā hapū. Ko tēnei te kapa whakanahau, ko te whānau o Hekerani e tau nei ki te papa tūwaewae e te iwi Ngāti Awa, homai te pakipaki mō Hekerangi! Tēnā koutou e ngā hapū, he karani, kei te mihi, kei te mihi. Ei, kei te pau kē te pēnihīni o tēnei rākau kōrero. He tohu pea tēnā. Engari kei te pēhea tātou? Nā tātou katoa te whiwhi i te huarere, me taku mōhio kua hiahia katoa a Ranginui ki te tuku roimata aroha ki, ki tana hoa ki a Papatūānuku. Engari kei te mau a Ranginui, kia ea, kia oti te tū a ngā hapū ki te papa tūwaewae o Ngāti Awa te toki ki te kāeaea o Tāwhiwhakaea. Nā tātou te whiwhi. Hoki, ka tika hokai. Oi, i rono koutou te kēhua. He kēhua pea tēnā. Ko Ranginui, ko Ranginui tēnei tuku roimata. Kua tae mai he kēhua. I haramai i Patumoana pea taua kēhua. Kāre e kore, kei te, kei te mōhio katoa au ki taua reo. Ā, kua pau anō te hinu o tō rākau. Kei te mahi? Āe, kei te mahi. Kia ora, kia ora. Āe, kei te rongo. Tēnā koe, Thomas. Hoi anō te āhua nei kua rite mai te rōpū engari Moerangi kei a koe te pukapuka. Ka pai. Mā wai kē e pānui i tēnei hapū? He, he uri māua, māua tahi nō tēnei hapū, tāua tahi. Engari, ko te kapa e whai ake nei. Ko Ngāti Awa ki Te Whanganui-ā-Tara. I haere tawhiti mai ka tika ko nā pakipaki me pērā rawa i te tawhiti o te haramai. Whakanuia tēnei kapa e whai ake nei, homai te pakipaki! Haruru mai e te whānau, i haere tawhiti mai tō tātou iwi o Ngāti Awa i Te Whanganui-ā-Tara. karanga i te hauāwhiowhio o Te Whanganui-ā-Tara. Arā, ko Ngāti Awa ki Te Whanganui-ā-Tara tēnei e mihi atu rā ki a koutou. Anei mātou e noho mātao ana kua okioki mai ki te kāinga kia whakamahana i ō mātou waewae i te ahi e tiakina ana e koutou e te ahi kā. Nō reira tēnei ka mihi. Kua tae mai mātou ki te hono ki te whakanui i tēnei kaupapa mīharo o tātou. Tēnei kaupapa e honohono ana i ngā hapu katoa o tō tātou nei iwi. Kua roa nei tātou te iwi Māori e whai ana i tēnei mea te kōtahitanga. Anei mātou, otirā anei tātou e whakatinana ana i tērā wawata o tātou. Nō reira, ki a tātou katoa, ka mau te wehi. Ka tika me mihi atu ki a koutou i whakatūria tēnei kaupapa, i hāpaitia i tēnei kaupapa. Koutou, kua tautokona ngā kapa, kua tū, ka tū ki runga ki tēnei atimira. Mei kore ake koutou e tū ai mātou, nō reira tēnei ka mihi. A kāti, ka waiho mā te kapa nei te toenga o ngā mihi e tuku, e whakangahau atu ki a koutou, nō reira i ngā hapū, i ngā whanaunga, i ngā kārangatanga e maha, tēnā koutou, tēnā koutou, a tēnā tātou katoa. Kāore hoki e te whakamā. Kōrua anake te wana nei e. E ai au i te tōrea kei te. Ākau e pāoro ana. Kia ora, kia ora, kia ora. Homai te pakipaki mō Ngāti Awa ki Te Whanganui a Tara. Tēnā koutou e te whānau. Tēnā koutou e nā uri o Toi, Te Whanganui a Tara ika, kei te mihi, kei te mihi. Ka pai. Āe, e whakarite ana te ātamira mō te rōpū e whai ake hoi anō. Mahue te whakahua i nā kaitautoko nō reira. Ko nā kaitautoko pūtea, rawa, nā mea katoa e kite mai ana koutou i tēnei rā. Ka mihi atu ki a Bay Trust, Te Rūnanga o Ngāti Awa, Mātaatua Kapa Haka Society, Te Tohu o Te Ora o Ngāti Awa, Te Puna Ora o Mātaatua, Te whanga, te Whare Wānanga o Awanuiārani anō hoki, ētahi. Me mihi ka tika ki a koutou, ki a rātou anō hoki, ki te kei te kaha ki te whāngai i te marea, kaua koutou e pupuri ki ō koutou hereni, haere atu ki te hokohoko i nā kai kia pau katoa i tēnei rā. Ko te tira e whai ake nei, ko wai kē atu, ko nā uri o te kāeaea tonu o Taiwhakaea. I haramai Tawhiti rawa atu, e kao. Ko Te Orini te awa, ko Ngai Taiwhakaea te hapū, ko Taiwhakaea te whare tīpuna, ko Toanātini te wharekai. Ko te kaiwhakahaere, ko ia tonu ko tō tātou tanata ko Tū, Tuapo Tīpene, ko Whiro ki te pō, Taiwhakaea ki te ao, homai te pakipaki mō nā kuia Ataahua rawa atu o Ngai Tai Whakaea me ana uri heke. Tēnā koutou. E te iwi, homai te pīki pakipaki anō mō Ngāi Tai Whakaea me te rerehua o nā pakeke. Tēnā koutou. Hoi anō e te whānau, kei te tino tōmuri rawa atu tātou. We're really behind. Nō reira, ā, kī mai a Nanny Hana, kāo, so if anybody's got a problem with how far behind we are, haere te kōrero ki a Nanny Hana. Ka pai? Kua mārāma? Tēnā koutou. Hoi anō, ko te rōpū e eke mai ki runga i te atamira i tēnei wā ko nā hapū o Ngāti Hikakino, o Te Rangihouhiri me Te Tāwera. Nō, nō reira, homai te pīki pakipaki. Waiata mai kōtiro mā! Tōku reo, tōku ohoho, Pāpihi maurea, whakapae mai. Pakipaki mai! Tōku reo, tōku ohoho, Pāpihi maurea, whakapae marini. Kua kaoki au ki te mauri o tōku waka o Mātaatua ka pūtauaki ki a Ngāti Awa, a ko Tāwhiu au ki a Tangihararū ki te rae o Kōhi, kaua topi ki te mānuka tūtahi ki Whakatāne he ko Apanui. A ko te mauri hei whakaoho i taku moe, ko ko ko, ko ia e ara e, toitū te Tiriti. Anei mātou, e mihi atu nei te rangi nei, ahakoa te marangai, ahakoa te uaua, te tohu kaha o te whānau nei, ā, kei konei, nō reira tēnei ka mihi ake. Atu i tērā, ahakoa te aha, ahakoa te kaupapa, e whakanui i ō tātou matua nui i te rangi. Heoi ki ngā kōrero nāna i homai, nāna i tango. I runga i wēnei kōrero hoki ōku mahara ki a rātou kua whetūrangitia, ki a rātou kua haere ki tērā te taha o te arai, mai ngā kurī ā-whārei ki Tihirau, mai Pūtauaki ki te rae o Kōhi, mai te rae o Kōhi ki Pūtauaki. Reira ka mihi atu ki a rātou i runga i tērā kōrero i kīia rā ki ō mātou tīpuna rā ko Te Rangihouhiri tuatahi, mou taipō, mōku tai awatea. Nō reira haere, haere, haere atu rā. Ai, tēnei mātou kia whakakanohitia a, a Ngāti Hikakino nā hapū, Ngāti Hikakino, a Te Rangihouhiri tuarua, a, me Te Tāwera. Heoi anō i kite au ngā imposters waenganui a tātou, ngā taiwhakaea, i tō mātou whānau, he whānau kotahi tātou. Nō reira, anei. te tokowhā i ō Tamauru. Mihi atu ki a koutou i runga i te kaupapa o te wā. Ma mātou ki ngā kapa i tū mai i mua i a mātou, ā, ki a rātou e tū hei apōpō, kia kaha, kia maia, kia manawanui. Kāre e tōroa nā kōrero, ko te mea nui ka tuku i ngā mihi kua mihia, huri noa ki ō tātou papa kāinga, arā, ko te Kaiaea o Taiwhakaea, tēnā koutou, tēnā koutou, ā, tēnā tātou katoa. Kei oti taku take pūmautanga o te rangi hahiri. I whakawānangatia ai e tama ko koe tōku ariaritanga, ko koe tōku ruruhau, hoki ana koe ki te pā o Awanuiārangi, tōmuri ana tō titiro ki te one o Waihi, ki te rerenga o te toto o Rongo, ki te pūkenga o te mata o Rongo, waiho ngā rongo mai noho rangi, he titi te pou whakairo i te pou matawhaiariki o Tū, takahia atu ana e Rongo te ora o tōna matua i whakahirahira ai he ia hei rā māhanga i te rangi ko Awa ko Rongo tō Rongo ko Tama ko Uru ko koe rā hei whakatī te parihau o te moana i taua i te waka o Tamatea mimiti ana te tai he tira he tira he taua whano whano e ko Kahukura te manu whakawā i te mate waiho ake au i muri nei he titi ai aku niho ki te waka tipua o Koumaatapu kua eke tāua ki Moehau kia tū tawhiti i katoa i te pūngārehu o te ahi o Tama te kapua tangata o Te Arawa i tautiritia ai e ia te mata o te whai o Waimihia hoki ki te manu ka tūtahi kia hika e moe mai rā i te ua o Wai. Ua te waka o Wairaka i hau mai e. Nō reira he kōrero whakakapi tāku ā tērā atu marama, ā, he hīkoi kei te haere mai te hāpua, ā, ki Te Whanganui-ā-Tara, ki te whakanui tērā kaupapa o Toitū te Tiriti. Nō reira kua ea, kua rite, ka mutu, hāpiti hono tātai hono, tātou tēnei mihi nei, hāpai nei nā taonga tuku iho i ō tātou tīpuna. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Nekehia! Kia mai! Ki raro! Ka mai! Kawiri! E tuku atu nei te roa kia oha e. Rongo mai! Rongo mai! I roto i a Mataatua, te whare weterete i hoki mai. Kia ora, kia Tēnā nō tātou, homai te pakipaki mō Ngāti Hikakino Nai Te Rangi Hauhiri me Te Tāwera. Ai te iwi ka haere tōtika ki te rōpū e whai ake nei e whakarite mai ana ki te taha. Ko Pūkeko te tipuna whare, ko Rangimamao te whare kai, ko Te Poroporo te marae, ko Ngāti Pūkeko te hapū. Whatitiri ki te rangi, pūkeko ki te whenua e te iwi, haruru mai ana homai te pakipaki mō Ngāti Pūkeko. He mauri ora, hai titiri ki te rangi, pūkeko ki te whenua. Mauri tū, mauri ora, tihē, mauri ora. He mihi ki te runga rawa, koia rā te kahi o ngā te rangi me te whenua me ngā mea katoa o runga, nō reira ka whakapainga ki tōna ingoa mō ake tonu atu. Ana ka hura atu ki a rātou mā, ngā tini mate, i runga nei o ngā marae maha, ngā mate a Ngāti Pūkeko, Ngāti Awa iwi whānui, nō reira koutou, haere, haere, whakangaro atu. Nō reira, Ngāti Awa iwi whānui, tēnā koutou, tēnā koutou, tērā mātou, te rōpū whakangahau o Ngāti Pūkeko. Pūkeko o Maungaiti, Pūkeko te pāporapora o te pāhau, otirā te rewatū, te rarawhati. E tū nei ki te tuku mihi atu ki a koutou, ki te mātakitaki ki a mātou i tēnei rā. Tēnei ka mihi. Ka mihi ki ngā mokopuna, ki ngā rōpū whakataetae, ngā kaiwhakawā, otirā koutou katoa. E mihi ana ki a koutou, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora tātou. Whakapiri! Mic doesn't Kei though. konei, ā, ka pai, kua tatau ki te paopao i taku, i taku rākau kāre i te mahi, kāre i te kōrero. E te whānau, ko nā kaupapa whakahaere katoa o tēnei ahurei a tātou, nā te iwi tonu, nō reira, mēnā he uri koe o Te Patuwai o Te Pahi Poto, nā koutou te wā ki te whakapae i nā wāhana o te whare paku, nē? Āe, o te heketua, nā koutou te wā. Mai ināianei ki te rima karaka, kua tata rima karaka. Whai muri i te rima karaka ko Ngāti Hāmua, ā, me te kapa haka i haramai i Tāmaki Makaurau. Nā uri i haramai i Tāmaki Makaurau, tēnā koutou. Me mihi anō ki a koutou i tākoha mai ki tēnei kaupapa o Mataroa 10A, o Mataroa Rangitaiki nama 2, ā, ko Eastern Bay Primary Health Alliance, Te Hāpai i te Hauora, Kiwi Nui Trust, Trust Horizon, Credit Union, Whakatāne, Creative Community Scheme, Cool As Cabins, Mercury Energy me Eastpac. Tēnā koutou katoa nā kaitautoko pūtea. Ka mihi tonu ki te ahi kā me nā kaitūao o tā tātou kaupapa o Ngāti Awa Te Toki. Te katoa o tātou he volunteers, he volunteers nō reira ka mihi tonu ki a koutou e whakapau kaha ana ki wahona, waimaria tātou kāre tātou i māku i tēnei rā. Āe, tika. Ā, ko wai ka utu i wēnei, nē, mā tātou tonu tā tātou kaupapa e whakaara, e aha rā, he aha te utu? Oh, he pātara wai makariri tā Pohoera ki tana tēneti, he pai tērā utu. Āe, āe, he kai hoki, he paku timotimo Ū, āe, kai i paku reira, he timotimo, rare, he nō rare, reira, pai oh, ko. kāre i tū atu i te kai o te rare, hei utu i tēnei tū, tūmomo āhuatana. Āna. Hoi anō te āhua nei, kua rite mai tā tātou rōpū ki te taha. Nō reira, tēnā, homai te pakipaki mō te rōpū kapa haka e tū ana, e haramai ana ki te papa atamira i tēnei wā, ko Ngāti Hokopū ki te rāhui me Ngāti Hokopū ki te whare o Toroa. Whakarongo, whakarongo rā te taringa ki te hau tahua e hau mai. Kai te tai, kai te u. Huri ia ki tō tuara kia tīkina taku i kei te moana nui a Kiwa e hora mai. He aha ai, he korona, he korona nōku kia tae au ki ngā uru ka hika ki ō hui, ki ō waka. Kia kata noa mai te kīkī tara e kōti kōtipa e kōhurehu. Te kīkī pounamu e tangi ana ki ōna whenua kua tipuria te māheuheu. Tangi kau ana te mapu e taupuri e. Nā reira e koutou, Ngāti Awa whānui tonu, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. E tautoko nei ngā mihi a ngā rangatira kua mihia i mua i a mātou i te rā nei. Kia hua ki ō tātou mata, kia hua ki te Atua, e tautoko ana. Nā reira kāre e roa te mihi a tēnei he koanga ngākau kua tū mātou i mua i ō koutou aroaro. Ko te tūmanako ia nā, ka pai te haere o tō mātou rōpū. Ko ā mātou mahi tēnei ahi, nā reira, huri noa i tō tātou marae. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa e koutou. Kei o Tutapu ko te pūmatanga o te rangi hauhere. I whakawānangatia ai e Tama ko koe tōku ariaritanga, ko koe tōku ruruhau, hoki ana koe ki te pā o Awanuiārangi, tō muri ana tō titiro ki te one o Waihi, ki te rerenga o te toto o pīki pakipaki mō te whānau whānui o Ngāti Hokopū. A he karere tāku, Anahera Wharawera McGarvey, Anahera Wharawera McGarvey, kei te tatari ō mātua ki a koe. Pai? Oh, found her. Anei te tūnāne. Ka pai, ka pai. Ana, kua mate mātou te pērā. Engari kei te pai, kua tata tō katoa te rā ki a tātou, kaua e haere tawhiti. Ko te hapū e whai ake nei, i haere tawhiti mai. Ko wai i haere tawhiti mai e kao ko tātou, nō konei tonu katoa tātou, nē? Ko te hapū e whai ake nei e te whānau ko Pūtauaki te mauna, kare kore. Ko Rangitāiki te awa, ko Ngāti Awa te iwi, ko Mātaatua te waka, ko Te Māpou te marae, ko Rongotaniawa te whare tīpuna, ko Hanakiriwera te whare auahi, ko Te Rāhui te papa whenua, ko Ngāti Hāmua te hapū. He whakahirahira te tangata, he maungārono ki te whenua. Te whānau o Ngāti Hāmua. Ko nā kaiako o tēnei rōpū whakanahau o Ngāti Hāmua, ko Mike Pānapa. Nō reira e mihi ana, e hīkaka ana ki te tū nātahi ai i te taha o ngā hapū o Ngāti Awa ki te whakatairana i tō tātou Ngāti Awatanga, hei tāpiri atu ki tēnā ko te whakahokihoki mai i ngā uri o Ngāti Hāmua, arā te taikōeke, ngā tamariki, ngā ngo, ū, ahakoa te aha, koinei te iti, te rahi o Ngāti Hāmua e whai ake nei, homai te pakipaki hei whakakapi i tēnei rā o te wāhanga whakanahau, Ngāti Hāmua! O Ngāti Hāmua! He whakahirahira te tangata, he maunga rawa ki te whenua. Ngāti Hāmua! He whakahirahira te tangata, he maunga rawa ki te whenua. Ngāti Hāmua! He whakahirahira te tangata, he maunga rawa ki te whenua. whārua ki te ao mārama. Ā, hoi anō, ā, ka tika rā, ka whakakake ake rā ngā whakamia wairua ki tō tātou Matua nui te rangi. Ā, mō āna tini homaitanga kuuwhia nei e ia ki runga i te mata o te whenua hei oranga mō tātou te ira tangata. A nō reira kia whakapaingiahia tōna ingoa ao te pō, pō te ao, ao te pō. Ka tāpiria ake rā ngā mihi ki ō tātou tini aitua, a ngā mate huhua ka whakaara ake ki runga ai te papa tūwaewae. A ko rātou rā wērā e whakatinanahia nei te kōrero, hautau ko whetūrangitia, haere, haere, haere atu rā. Whakauri anō ki a tātou te kanui ora. A Ngāti Awa te toki tē tangatanga i te rā, tē ngohengohe i te wai. E mihi atu rā ki a koutou, ngā taitamariki, ngā ngote ū koutou e whakapuaki, e whakatairanga tēnei mea te Ngāti Awatanga. E ko koutou rā, a ka whakakīkīhia ngā pāwhārua e waihohia nei e kui mā, e koro mā. Anō reira kai ngā tamariki, mai ngā hapu katoa i tū ai i tēnei rangi tēnei, te tūohu ki a koutou. Aia tika rā ngā kōrero. Ahakoa, a e kore e eke te katoa ki te taumata, te toa whakaihuwaka. Kaua e riro mā tērā āhuatanga o koutou ahi kia weto. Engari, tukuna mai kia mumura, kia mumura, kia hikaka. A ko te ao anamata tērā e kitekite ai i a koutou, e aku tamariki, tū mai, tū mai. A otirā tēnei rā, a te mihi atu rā ki ngā rōpū whakangahau, a ko mātou wērei, wēnei a Ngāti Hāmua te whakakapinga a o tēnei rangi ātaahua o tātou. A nō reira, a kāre tēnei te kūme ake rā ngā kōrero, a engari, a te tuku mihi kau atu, mai o tātou kuia, o tātou kuraua, tāeke tonu ana ki o tātou tamariki huri noa i tō tātou papa tūwaewae, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa, e tau ana. Kore hoki e te whakamā. ana ko te iti o Hāmua tēnei, arā te iti o Hāmua, kua mutu. Ā, hoi anō, ā, kua riro rā, ā, mā tō tātou kapa, ā, mā tātou e whakakapi atu, ā, i tēnei wāhanga o te rā, ā, nō reira, ā, kia inoi tātou. E honore e kore e maungārongo ki te whenua e whakaaro pai ki ngā tāngata katoa, āmine. Otirā e iho e tō mātou Atua tēnei rā mātou e pononga e tuku atu nei ngā inoi ngā whakamoemiti ki a koe. Āu manaakitanga kōiwhia nei e koe ki runga i a mātou mai ngā rā kua pahure ake nei ā tae noa mai ki tēnei rā. Otirā e iho e tō mātou Atua tēnei rā mātou e whakamoemiti e whakawhetai atu ana ki a koe. Ana au nei i ārahi i tiaki pai mai i tēnā, i tēnā a o mātou i takahia nei te mata o te whenua. I haere tuarangi mai e iho e tō mātou Atua kia whakaara akehia tēnei kaupapa whakahirahira. A koia rā ki tō tātou hui ahurei, a koia rā ki tō tātou toki tēnā e koe tō mātou Atua, ā, hai oranga, ā, mō ngā taonga tuku iho a kui mā, a kui koro mā ki roto i a mātou, tāike tonu ana ki ngā whakatipuranga i koe tō mātou Atua. A nō reira tēnei rā ka inoi atu ana ki a koe. A otirā e koe tō mātou Atua, ā, tēnei rā mātou, A ka inoi tonu atu ana ki a koe kia ū, kia mau tonu tau korowai manaaki tiaki a ki runga i a mātou. A otirā kia aratakina e koe ngā whakaritenga whakahaerenga a o tēnā hapū, a toenā hapū, a otirā, a tae atu anō ki ngā whakahaere a e pīkauhia nei a tēnei o ā tātou kaupapa e iho e tō mātou Atua. A whakamahia ake ai ngā tini pōreareatanga ki mua i a rātou kia tūtukihia ai te kaupapa i runga i te aroha, i runga i te rangimārie. A otirā i hue tō mātou Atua, a koia rā ka inoi atu ana ki a koe kia mau tonu, a tae atu rā ki tōna whakatutukitanga i hue tō mātou Atua. A otirā, tiaki pai mai tēnā i tēnā o mātou, a e takahi ana i te mata o te whenua ngā huarahi, ā, e hokihoki ana ki ō tātou marae maha i hue tō mātou Atua. Aratakina rātou kia mahea ake ai ngā hua mākihiki, ngā hua māiaia, ngā hua mōioio kia tae pai, ā, e iho e tō mātou Atua. Ā, nō reira tēnei rā mātou, ā, e whakahoki atu nei te koha o tau aroha i runga i ō mātou īnoi, ā, i runga i ō mātou taurangi, ā, i runga anō i te whakapono e iho e tō mātou Atua ko koe rā te tī o ngā tī, te taumata o ngā taumata. A tēnei rā mātou e inoi atu ana koe, a i runga i te ingoa o te Matua, te Tama, a me te Wairua Tapu, a te waiata whakamoemiti a Rāwiri rāua ko Horomona. Whakamoemititia e ia, whakamoemititia te Atua i tōna wāhi tapu. tika mātou āu pononga. Tūhāpe i runga i te kēna nei homai nei koe ki ō mātou tīpuna i ngā rā onamata. Rōrea ki tō ingoa tapu. Āmine. Me anga ō tātou ngākau ki a Iwakere nei te āwhina mō tātou. Ko Iwa te āwhina mō tātou nō te kaihanga o te rangi me te whenua e kore ia e tuku i ō tātou waewae kia nekehia. Kore te kaitiaki e moe nā e kore te kaitiaki o Iharaira e parangi e moe. Ko Iwa tō tātou kaitiaki, ko Iwa tō tātou whakamarumaru ki tōna ringa matau, e kore tātou e pākia te rā, te awatea, te marama rānei i te pō. A Iwa tātou e tiaki i ngā kino katoa māna e tohu i ō tātou wairua. Māna e tiaki ō tātou haerenga atu me ō tātou haerenga mai āianei ake tonu atu. Rōria ki tō ingoa tapu. Āmine. Reina whita e te Atua o te hunga tapu e noho iho nei i te rangi kia tata mai tau ringa te whakaora i a mātou. E Iwa te atawhai o ngā tāngata e rāne ana tau aroha e awake ana ki te riri e nui ana tāu mahi tonu. E pai ana koe Iwa ki ngā mea katoa kai runga i a mātou tāu manaakitanga. Rōria ki tō ingoa tapu. Āmine. E taua ai o te inoi a te Ariki e tō mātou Matua i te rangi kia tapu. Kia tapu tō ingoa kia tae mai. Kia tae mai tāu rangatiratanga kia meatia. Kia meatia tāu e pai ai ki runga i te whenua keritea anō ki tō te rangi kua whakamoemiti. Whakamoemiti nei hoki mātou ki a koe, Rōria ki tō ingoa tapu. Āmine. Kei te Atua tawhiri mai whakarongo mai ki a mātou i nui atu nei e tangi atu nei. Angā mai titiro mai ki a mātou e pōkai kaha noa nei e tangi nei hoki. Rōria ki tō ingoa tapu. Āmine. E te Atua whakatuwheratia mai ngā kuaha o te tika, o te kaha, o te pono, o te ora, o te māramatanga, ā, mā mātou koe e whakamoemiti, e whakakorōria ki tō ingoa tapu. Āmine. Otirā iho e tō mātou Atua tēnei rā ka inoi atu ana ki a koe, kia whakawāteahia mai ā mātou kōrero, ā mātou mahi mō tēnei rā, nā te mea ko koe te Atua e ora ana, e mana ana i a mātou tau mutunga kore. Rōria ki tō ingoa tapu. Āmine. Kia ora tātou.